gam a dia vaikon nahi lou ham. Tongdon theilou van a hung thong lhun, nachun nun lun lhing kana tongdon e. Nampi galhang pasal nahi, thaolha silou jen o. Sanglhum lai Gilgal lal kholeng, namel a mu ding, nakhum lhan chunga ngailut janglum song kahin tunpeh ui. Nachun nu le nachin ngai chengin, kum sot nin mang o kajil janglum song. Benchoi ngai um hat lai dong hoi, lai nampi a dinga. Namul lempi hitai mo, nathisan lonna mo hiponte kana. Galjo nikho le namin ngai hung chu. Kajinu hi, amani toh hin tu koma chomkhat ga ke, la koma na. In group man dik na. Ga post le ding hoi na hi na ti ka gel di ba ka ga tu koma e. Ji ai bo be. Ka tai ta. Na. Ka. Chuna to nu bu, ani hon de siam nu he, to nu he, le pen nu. Yo, chala na le pen nu he. Namel a mu ding, nakhum lhan chunga ngailut janglum song kahin tunpeh ui. Nachun nu le nachin ngai chengin, kum sot nin mang o kajil janglum song. Samgi bang khenna kol ni aso, taising sung mite ding. Chung Pathen lai tan hitanate, lungmong in choldo tan melma ang sunga. Nadin khompina loi napai chengin, pumei in nahin lhave, thangvah na kon hin ven. Nampi galhang pasal nahi, thaolha silou jen o. Sanglhum lai Gilgal lal kholeng, namel a mu ding, nakhum lhan chunga ngailut janglum song kahin tunpeh ui. Nachun nu le nachin ngai chengin, kum sot nin mang o kajil janglum song. Nachun nu le nachin ngai chengin, kum sot nin mang o kajil janglum song. Program hi dinga lom themkhat khat le ni hung thei nailou jeh in, mipi kisukhomna thei diu le kingakhomna thei diuvin, Vahchoi la khat ngai lhau te. La i sahpi diu, ini ko artist. Nunga Kima Vite. La khat i sahpi u le kipa Vite. Phat pha, nikho pha ipi uva, Pathen chu thangvah in ipeuvin, thangvah in sahdoh nom jeng le, tahsan chate dingin kikhenna aumpoi, la chu sa le. Hello. Hello, hello. Vahchoila phatthei boh peh tahen o, kakipah. Kipa umin, nungah Kima Guite a konin Vahchoila ngaitah te ho, na ngailha tauvin. Ama chunga avelin, kipa thu isei uvin ahi. Tuin program a lut tau hitin. Song hondohna program ini man masat diu ahi. Tunia song hondohna eidei peh diu Minister Reverend Father Thanghochon Hanghal, Diocesan Secretary, BSA Churachandpur. Ama hi ding in, tuin song hondohna eidei peh diuvin Minister pa phat kahin pe tan ahi. Amasapen in, nikho pha eimusah uva, ilunggel ingaito ho suhbulhit theina dinga nikho le phat pha eipeuva eikaikhom jing u hingjing Pakai Pathen minin kangailutna sopite ho jouse salam kahin pen ahi. Pakai jal a jana chang Pakai lhacha ho ahin, chuteng le nam lamkai ho ahin, social worker ahin, haosa upa ahin, ajouse amasan kajana kahin pe masa in, tuni hiche kin gon hi nichang sa lheh hen lang hijongle ama ngailutna jal a ina thoh ham hao ding hitin, hiche ho jouse ihin hondoh masang uvin, tunia ana um talou Johnny Gideon Lalkholen Guite, pasal hangsan, sepai hangsan, ama igeldoh nau ibonchauvin ana ding cheh u hitin, chomcha khat jeh chun ibonchauvin luna kun cheh u hitin, ama geldohna dingin, ama jabolna chomcha na kun hitin. Pakai Pathen, nikho pha neipeh uva, aum talou Gideon Lalkholen Guite insung miten ana gel jing u, songdohna kin gon ding ti atoh gon u, nangman tunia molso thei dingin mi hija gamla naiya nahin kaikhom uva, amun le amol tah neipui lhung tah jeh un kakipana min kathangvah u ahi. Pakai, ka program u hi hin pan ding kahi tauvin, song hondohna a kahin tat uva, chuteng le hol lama abancha kahung che diu ahi jeh in, keiho jouse nakhut thenga hin kibohsah a, hilai mun chana dama nahin puilhung jeh uva nahenga kipa thu seiyin, Nazareth Jesu min kataovin ahi. Bible chang khat hin simin kate. Genesis bung 35, chang 19, 20 na chun hitin akisun e. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akibui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhum khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhum chu ahi, tuni geijin aum jing nalaiyin ahi. Hiche Pathen thu ahi, isimdoh u athu hi Pathen in bonchauva phattheiboh peh uhen. Sopite ho, Jacob in hiche tunia lhansong ido, ahilou ahile lhansong iphu hi, min abol kha angailou kibol jong ahipon. I Bible uva jong record na ana um. Ipu Jacob in jong angailut tah Rachel in anao neina a, anao ahung penpen a ana thi ahi. Hijeh chun anao ani channa ahung pen a ana dalhah chun, Jacob in angailut behseh aji ahi jeh chun, angailutna vetsahna in aman song ana tungin, hiche chu alhan a dinga chu hetjing na dinga chu ana tung e ti hi Bible a jong imu ahi. Hitoh kilhon a chun tunia hiche insung mite in jong adam nalai chengin, adeh a ahingnu ahin, a u te ahin, asopite chengin, tunia ama hetjing na ding le ngailutna, hetsahna, hiche songdoh ahin bol u ahi. Tunia ihondoh thei tah diu jeh in Pathen loupina ipeuvin ahi. Hiche toh kilhon a chun tuni nikho a Jacob in a inneipi ngaitah hetjing na dinga song ana dohpeh banga tunia jong hiche lhan song insung mite in ana doh u hi. Eihon jong hilai muna song itun thei uva, ingailut nau, ahilouva ahile melchih jing na ding milmona, lunga milmo melchihna dinga, adam lai chengin lhamonna dinga jong ibolpeh u ahi. Chuteng le, chuti ahi jeh chun sopi deitah te ho, isopi pau Johnny Gideon Lalkholen Guite in ahinkho lhingin eina dalha ta jongleu, angailut insung miten hiche lai muna ama mel a hetjing na ding le angailut nau tahlang na dinga melchihna hiche janglum song ahin tunpeh u le lunglai gila mangmo ngailut thucheng hijeh jouse hi Pathen loupina ding le insung mite lhamonna dingin Pakai lhacha keima Reverend Father Thangchon in tuni nisim 25, alha 4, kum 2025 nikho in Pa toh Chapa chuteng le Lhagao Theng minin hiche hi kalhandoh in ahi. Pa Pathen, Chapa Pathen, le Lhagao Theng Pathen minin Reverend Father Thangchon, keiman kahondoh tan ahi. Ana be mute. Achunga kisun hi hin simdoh inge kati. Milni umlou, kavonchai sanglhum, tah chapa Kuki pasal hangsan, Johnny Gideon Lalkholen Guite. Apen ni 18 August 1992, Khamenlok a peng ahin. Athi ni 5 August 2023, Pholjang muna ahinkho ana bei ahin. Son of Aumtalou Kupthang Guite le Pi Veilam Guite. Nachun le jo, nasing sung chengin, gam le nam a dia nahinna nato hi kahin kipapi uvin. Hijeh chun nangma mel a mu jing din, hiche janglum song hi kahin dohpeh ahin ahi. Minister Reverend Father Thangkhochon Lhanghal, dated L. Deilhanphai on 25th April 2025. Apenpi ho cheng, akhatna a Thangjachung, anina a Seitong, athumna a Lamtinnem, alina a Nengtinkim, angana a Hatneithem, agupna Rebecca. Hiche janglum song insung miten Aumtalou Golhang Johnny Gideon Lalkholen Guite hetjingna dinga ngailutna jal a atundoh u janglum song hi amu jouse ngailut mel in mu hen lang, suhset khoiset ding lungthim vop dau hen. Chule Pa Pathen in vengbit jing tahen. Pathen henga taona nei hite. Van le leiset le asunga thil um jouse sema, keiho jouse dinga kahung kon nau, kanung lhun kitna ding u ka Pao thengtah mai Jehovah Pathen. Na lungsetna nachate leiset a hin Pakai, kum sotna hing lou dinga, dam lou dinga neikoi u, natepsa ahi jeh in, tuni in Pakai kasopiu gollhang Johnny Lalkholen in jong, Pakai tarik 5 August, kum 2023, kum masa in eina mollemsan tauvin. Hiche jong hi Pakai Pathen amo a hinkho mang hilouva, gal kanei jeh uva, galmite toh kimaitona a pasal hangsan khat thi a, ahinkho ana bei ta jongle, tunin insung mite le alaijon chengin, Pakai, ama ngailutnan hiche janglum song ahin phut thei tauvin ahile, hiche tungdoh thei a nangman nakoi jeh in jong namin kathangvah nahi. Pakai Pathen, hiche hi lhaset muisetna ding hilouva, amu jouse insung mite, loi le gol ahin tohkhompi organization hihen lang, sopi u le nao chengin hiche amu teng ule, o, kithang-atpina le, ahilouva ahile kihanlahna joh a neipi a, kithang-atpina le nangma min jal a janglum song dohdoh thei a nakoi nau hi, Pakai nangma loupina pe jing thei dingin, hiche janglum song hi nangman Pakai neivenbit peh jing diu nakhut a kahin lhan u nahi. Hitoh kilhon a chun insung mite jong Pakai nangman phattheina boh dungjuiya, mabana jong nangman hin lhonpi kit jing dingin, nalungset khut a kivopsah in, hitobang phat kinte ho panthei a neikoi nau chunga namin thangvah pumin, eihuhhing un Nazareth Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Tuni bonchauvin hou lama nilut utin, phat bi ani nai ni pat kit diu ahi in, tuin. Lamkai ho tousah utin, abana insung mite, chulanga tou dinga kilom ho jouse, chulanga hin hung tousah kei uvin lang, program hi ina pat diu ahitai. Tuni pi hijongle iphonlhah ma bang uvin, patpatna taona imanpi diuvin, Pa Paocha, ME Chairman, ama phat nape taute. Amasan hitobang phat pha eipeu Pathen chu loupina chang hen lang, ana ging jong pao sa Pathen. Kataonau sang jing ka Lalpa le ka Pathen. Nangman tuni nikho pha neipeuvin ka program ho, ani chan te ho, panthei ta dinga hun pha le phat pha neipeh ho jal in kei kipa thu kahung thei kit u ahi. Tuni nikho ka naopau, ka chapau Lalkholen in einunseu, chule nam sepai gal hangsan, nam ngailu, ama hejingna dingin, anu ahin, a insung mite ahin, songdohna, song hondohna, kin gonte ho, hung mangcha jin, chule program anina te ho, pan kit thei ta dinga hun pha, phat pha neipeh ho jal in aben a kei kipa thu kahung thei kit u ahi. Hitia kin gonna hung jao jouse nangma in nathagau in eiumpi chet in lang. Hitia kin gonna minister pa ahin, hung mangcha in lang, thugen nasa ding ho jouse nangman hung mangcha in lang, ka program te ho apat pat achai chan a nangma in eiumpi ding un, boina sina chom chom a kut eichom khen ding un, jat chom sen eitan ka Lalpau Jesu min in kahung don u ahi. Amen. Lungmon umtah imanpi u, Pa Paocha, ME Chairman, ama chunga kipa thu isei uvin. Tuin, phat abanin chol utin, lemna thusei, Pa Seitom Guite, Gideon Lalkholen a dinga upa, ama phat kahin pe e. Penpen in, tabang phat, phat pha imusah u. Damna in koi tiu hat chung Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hi, program hi, eiho gon jong le lo, imusah Pathen hi jin, avel Pathen kathangvah in ahi. Program hin gung lamkai ho jong lunglhai mama in, houbung lamkai ho kinganse hi in, chudungjuia chu program ho hi in, aboncha hon boipi uvin. Hijeh in houbung lamkai ho chunga, keima hina, insung hi, eimi hina in, Gideon a dinga upa hina in kipa thu kaphong in ahi. Jongle, tuni nikho a, gelphah lou hela, sopi u le nao hijat pi hung kisuhto hi kavetna le kipah mama in, Ahung lou ho jong, hung nom a, hung thei lou tampi um in. Hijeng jongle, tulai gal dinmun ihesoh kei uvin, gal leite hiuvin. Chujongle mun gamla tah tah um hiuvin. Ama mong mong hi Khamelo khosunga peng ana hi. Mitlhi neo khat cha matsah lou. Kipah tah a program teu hi chelhah ding kati in. Amin kipah le kati. Amin phalou in la kin thei tu. Amin kipah le kadip dan ahi, hijat chu. Apenpi u nao te jengin ka ngailut bang uva, tuni khoa ka ngailut jeng. Ti jing kating, ka ngailut ti jouse. Nahung kikhop, nahung kikhop piu hi, nahung piu hi tuni kho kin guna. Nahung vet pen jin apon ta chunga ka kipana ka pungin. Seithem jong ka hi pon. Kipana ding nikho hi in. Ka kigel in. Kipana nikho hi toh lhon a. Kipana nikho hi, cheng pela ken kipana nikho hi ta ka gel in na. Ajeh chu athina nikho te ho ahi tapon, tuni kho kipana. Insung te a dinga lungtup molsona. Adeh deh a inu, kanu dinga hi, ama hi tuni kho hi. Akipana dan dan hi ka vetna le ka thanop pen na. Ama jong tehse hitan ahin. Pathen lungset jal in, Pathen ataona te ho asan jal jong hintin, hiti chun, mun chom chom a kithopina ho jong ihet soh kei diu hi in, chua kona jong chu, hitabang natoh asung tunna ti tau tin, asung itunpi jou hi in. Ahin insung min kigong hen lang hijongle, sopi u le nao, sah le lhanga, angailu cheng nihung lou uva, ahile insung mi cheng cheng kahi uva, ahile chun, lolhinna imacha umlou ding hi in. Tua hi, ka vetna le ka kipah mama jingin, sah langa, sah lang tileng, kholui langa, insung mi cheng jong hung nom lheh jeng vang uvin. Tulai Lamka le Kanggui kijot matna jong hi lampi boi boi lou thil chom hi in mi khat i kol jin ding ahile, alhom pen a 10,000 chu hi jeng hi. 10,000 neilou chu koima kiche le kivah le jou lou hitai. Gal neite hi jeh uvin chun koima hung jou, koi hung jou lou ho jong akihethem in. Ahi in chelang mun a, keima gel dan, ti tang kating keima gel dan tah jong. Hiche chu hi in lang mun a um sese beh. Agi kima jongle lolhing jeng hi, hichu hi in. Tuni kho a, kipa thu seina phat te ho hi. Keima kong changin. Ka upa u, inja Father Pu, Minister pan pun lhah banga chu ka upa u hi, ihet soh kei uvin khon khat dinga, tamjo dinga hi, i upa u hung hi di hi in. Ama um henlang tuni kho keima lai mun a dinga, kipa thu sei, ka sei a, ka min song lou di hi in, ama ho in ko jong, insung mi jouse jong, ahung nom lheh vang uvin, ahung jou tapouvin, gam chom mun chom ngen a um di hi in. Seithem lou hijongleng, kipa thu ahi, neocha cha sei ding hi, aban ban a hung um hi in. Ka sei ding lou, anom a jongle, neina hethem uvin lang hi uvin lang. Keima hi, hina mong mong hi houlim, hitia thupi thulang a houlim mi jong tilou hi in. Adeh deh a, kipa thu seina hi chun, kei dinga ka unu, alen pen nu Lamtinning, jipa Kong Linthang, chunga kakipana neokhat kahin phon nom in, tuchung songpuna, songtunna program te ho a Onpu Hansong chu keiman abonin seppeh tange tin ama hin abon keiya songpu ahin boipi a, sum le pai alut jat jouse hi podoh peh ama chunga tumbeh in kakipana kahin phongin na. Chuchu hintin, chujongle jan hia patna kasei dinga imacha jong ahina banga kibol jou lou hijongle, jan hi nikho a patna chulai khosung mi, pate ho, insung a pate ho jouse in pon tho tah in, hitichun eina boipi uvin khanglai te hi in, koima sei behseh ngai louvin. Hiche lai mun te ho jong jan hi sun hilam keiya kasep mu hi in. Chujongle khulang, in mun lang jong ta kisutuh, kiboltuh tampi um in ahin pon tho tah a kisei ngai tah in koima vahcheh jong um louvin kitup tah in eipanpi uvin khosung mi pate ho jouse le khanglai te ho chunga kipana kahin phongin. Chujongle houbung lamkai ho jouse chunga jong kipana kaphong, ajeh chu tumbeh a kipana kaphon na hi, thil le lo ijakai touna hi in, ipi pi hi in, houbung in property anei jouse it luhel uva, lamkai hon eiphalpeh uvin, keihon jong hitichun kolbe hi atam beh pon, atamjo hi houbung lamkai hon eiphalpeh jeh, houbung lamkai ho jouse chunga kakipana kahin phong uvin. Chujongle tuni kho a nehna, neh le chah dinga eiboipi khosung mite ho jouse jingkal an neh ma patna boi pan ahitauvin, amaho jong ahung lha jong umin, ahung lou jong umin tin. Amaho jouse jong japi a dinga aphat te ho ahin phal uva, chol le nanga eihung panpeh jeh uvin kakipana chu cheh uvin kaphongin, seithem kihile chun thu le la tampi sei ding aumin, jou phat le abanban jong inu uvin jong sei nan tin, Onpu chanchin thu hi neocha khat gasei be leng. Ama hi khamlou langa agalkap jong hiuvin, hitia chu gal nang ti tautin, Khamlou area dinga jong chu ama thubou a chal ahi. Volunteer ho jouse jong chu khosung aman pan ding ahi tile pang u, ajam ding ahi tile jam u ahi, ahin, ama hi na mong mong a chu gal masa nung chon lou ding ti hi jeng hi. Ahin, manchah lang, meichang alhahsam jeh a chu, Khamlou area chu ana otdoh thah u ahi. Pathen lungset in bon koimacha thi mang umpouvin. Khamlou area amit kisuhkhah pan chu kei kanaopa mama hi kit in. Tuni kho geijin hospital ajon jing nalai na. Seiminlal chu kei dia kanaopa mama hi in, ama na hilen lang dei ta in. Hichan geiya chu u chona, u cha ma Khamlou chapang ho chu koima nasei dinga apang lou umpoi. Kisei hi jong hesoh kei ding. Ama hi gal achai chai hi kei, ken jong kaphone in, kanun jong aphone in. Hile, nalel ding hi bu phat cha nalou nei tan, in lang hung doh in lang, chulanga nomtah in lhakhat lhani kichol in, ahilou le, hapta khat beh jong na du du in nakivah in tin. Hi, hinante, ti le ama chu da hi in, iti kadalhah ram tin, ama kisei sei le, um um in. Kache in kaga pui in, gal boi lai tah hi in, lampi che le vang lang chu boi tho in, ahivangin Pathen lungset in, gari neo a kaga pui hi in, ama hi Saparmeina kapu te na hung um a, cha jinga hung phei a, Lemkung a kaga pui hi. Vapana kaga pui, ahung hun a, ahi, ama hi kichol thim nom poi. Matahsa chu lhasam mama hi in, thisan jong chao ding jeng in tin, kagel a le, angaichat ding ho chu, atahsa angaichat ding ho chu kagel peh le, kapuna ji in. Ahinla ama mi lungchang ni, mi lungchang poi ji chun, hiti chun, thil agin pu pu le um thim thei poi. Katupau Thangminlal toh, Lilin toh, hiti chun thei le le min, akisei ngai poi, akisei, anu sei, a u te ho sei, ngai hen lang le tuni kho hi, hitabang hi umlou mai thei na. Nasei dinga, ahivanga chu sei ngai lou, chu thil chom kikoi lama hi, gal hung kon ta iti kei nop ta kom dam. Kula ka loi ka pan, gal kap kap ma iti kei silang a nom ta a, ka du du ka ne a kom dam ti ahi jing in. Thil hung gin po po le hai jing in gari neo a ki start ba. Hiti chu hi in. Ajo jo na in, ahin khu, ahin chan lo in. Ahi jong le, kipa um tho tho in. Ajeh chu ama hi, nampi a dia hin kho phal mong mong hi. Ti chu mu chen min na. Kipapi um tah pasal khat chu hi in. Ga sei dinga mihem thangtom val man jong, a jong, athi jong tampi um nante. Ahivanga, ngailutna nei, nampi a dia hin kho phal ngam mong mong mi um in. Ama chu, onpu hi neo khat ga sei leng, sei sa vang ti hi vin lang. Ajeh chu hiche kina dia hung kikhop hi na. Ama hi pasal mong mong hi kati nom in. Gal kap kiti hi ama a, athisan a beh tabang ka gel in. Gal kap ding chu, Khamelo area chu, Khamelo area lang sese dong le chun asei diu hi. Firing kipat nia pat a hi upa ho jouse aman upa ho ajaosah lou, ajaosah nom lou hi. Ajeh chu upa ho chu athi a, nathi val kon a ji le cha la vahpi diu. No, nung la nam. Gollhang chapang hijat akap ding kium. Gollhang ho jat kithiu jong la kop poi. Ka puldo diu jong poi. Ka vah diu jong poi. Ti ama hi na. Hita sea gollhang ho sese le bol tabang hi. Hiti chu hi. Gal kap na hi upa jinei, ti ho hi ajaosah nom be lou hi. Hitia chu hin pupu hi in. Pathen laitan jong chu hin tin nampi a dinga, ahin khu atoh hi. Insung miten ka kipa nau sangpen hi jeng e. Ti chu ka ga phondoh hin tin ama chunga, athi nunga jong kipa nalai hi. Mo thi a thi ham ti hi lunggel nom hi, ti thi nga. Ui thi a thi a thi ham ti a kigel hi. Alou le loi pai khat to kidel na thi ham ti kigel ahi. Insung mite kipa na thei. Kihamletpi na thei khat hung thi na. Ka kipapi lheh jeng in apasal e. Ti hi ka ga phondoh hin tin tuni kho a. Achaina pen a, tuni kho a hung kikhom boncha lamkai ho hi in, insung mi u le nao. Na, i naopa, i soipa, i ngailut keu hilou a. Insung mi cheng, tohgon hi, na ngailut soh kei uvin, ka thusei ho hi, nei ngaipi uvin, nei lungset soh kei uve, ti hi ka muchen in, na boncha tuni kho a lai mun a hung kikhom jouse chunga, achaina pen in ka kipana sangpen, Pathen min in ka hin phong in hi, keima phat chan a tan ti ka kipah e. Kipa thu, Pa Seito a konin, ngailha tauvin. Tuin phat abanin chalutin, maicham semna, Nu Chongneo Guite, ama phat napiu te. Cham semna, inin eichai tauvin tuin, houlimna, Pi Veilam Guite, Gideon Lalkhulen a dinga apena nu, ama phat piu tin. Ama phat in kichai chai le, Jaila Wedding, nungah ngainu Haokip artist. Ama gotsan in min tin, tuin houlimna nei dingin Pi Veilam Guite phat napiu te. Keiho jouse nabonchauvin kalemnau chibai kahin bol e. Kakipah e, nabonchauvin tuni nikho a toh ding tham ding um hen lang jongle, keini ngailutnau le kachapa ngailutna jal a, tuna mi hichengse nahung kalson deh uvin, nachung uva hin kipa thu sei joulou Pakai min in kahin sei in ahi. Thu sei ding jong chu tampi aum in, aum poi, hijongle tuna keiman kahin sei nom pen chu ahi a le, kakipah behseh jengin, hitobang phat pha phat hoi eimusah uva, chuteng le hitobang phat loupi tah, go le dai te ho jong umlou hel a, tuni ni masanga go le dai in um hen lang jongle, Pathen henga kataona kipen, Pathen in go le dai ho jong, umlouva, kachuta, nisa hoitah a asatna, hitobang kinte ho hi, kipah le thanom tah a man thei ding ti hi Pathen henga kataona ahin, Pathen in hitobang chun taona te ho jong eisanpeh in, tuna go le dai umlou hel a, hitobang phat te ho, kachapa Gideon Lalkhulen, ama lhansong tundohna kinte ho hi, thupi tah a mandoh a, ahung um thei tah ding jeh in, avel vel in kakipah in Pathen kahin thangvah in ahi. Tunin tampi sei ding um jongle, thusei them jong kipon, hijeh chun tuni hin, kanao thusim neo khat kaga seidoh nom in. Sei jong kana seisa ahitan, hijongle, nikum kum 2023 kum chun, Meitei gal ahung um tan. Hiche na hin, hiche masang hin, kei hilanga hin, hiche tarik 3 masang tarik 1 hin, May tarik 1 hin hilanga hin, katunu dammo jeh in, Margaret ama dammo jeh in, Lamka langa hin kahung leng kha tan ahile. Hilanga hin ka um den tan. Tarik 3 hin Meitei gal toh hung kho, ana hung kipan tan ahile. Kei hi ka kho lang Khamenlok lang ka che thei tapon, ahivangin chuna hin, kei jong hilang hin ka um den tan. Gal le tol toh hung kho mama jeng tan. July lha, tarik 12, 13, 14, hiche ni hin, melmate, Meitei te hi, Khamenlok ho min gal akon tauvin. Hiche sung hin 12, 13, 14 ni thum hi Meitei pa toh hiti chun Khamenlok hon chu akisat to tauvin. Hiche le jong chun ken kan dalhah ka chapa tuna a song ka dopi pa hi ama jong pang ahin. Hijeh chun ama jong hi Pathen lungset jal in gal sat in apangin, hiti chun loi le gol te toh hung kiloi khom in gal ahin sat in. Hiche jouse ahin chai nung chun ama jong ahung kumlhah in kei jong hilanga ka um ahi jeh chun hilang Lamka lang ahung in. Hiche le chun ahung na hin hapta ni hi gal akon in. Hilang hin Meitei hi gal hi, khulang front line lang chun gal kikap toto jeng ahitan. Ajo in a un toto in sei bang chun kei hin ka nao chomkhat be um in. Gal tampi na hin do tan nang jong hiti chun na lhasam tai chomkhat um in ti hi. Kei seh louva, sopi u le nao, insung mite jong ka sei jin ahivang ama anom pon. Hiti chun akon ding ding ahile, hitabang chun ken jong kol ding ima ka nei lou jeh chun, akon doh ding tin Pathen hing in taona ka manpi in, ama jong ne nu taona i manpi na tin. Taona ka manpi na kalsong hapta ni sung hin ima ti pon lam se hung kile jin. Hapta thum channa thang chan ni hin jingkah pung 8 makhai lam hin, Pulram mun hin ahinkho hung bei tan ahile. Hiche a jong hin ama hinkho hung bei na hin, hiti chun keima jong hilai a konin hiti chun imacha insunga jong gimna kana mauna um jongle, keima imacha boina ahilouva le imacha kei a kon imacha bol theina um pon, aumna lang amaho ahilouva le akem langa konin, a boss te a kon hiti chun khohsahna le, hiti chun bolna ho jouse amaho khut a kon aum tan, hiche ho jouse jong chu kei a konin imacha bol thei jong ka nei pon, tu jong ka cheng hon hih lai in. Hijeh chun hi lang jongle, hiti chun nampi mina thi, hijeh chun nampi a konin hiti chun ima jouse hung kibol in, ima jouse hung che tou in ahile ka kipah mama jeng in. Ken jong hiti chun ama chungchang thu hi cheng khat jong kana sei poh lou jeh chun, kei jong ka lungthim a ana kipah mo behseh in ahile. Hiti chun Simneithem jipa ho, nanao ho, loi ho ka kou in. Ama ka kou loi ho, amaho hung in. Hiti chun YouTube a hin themkhat ka lungthim a nopmo ho chu neokhat kahin phongdoh in ahile kei jong chun ka lungthim ahung nom in. Hiche ban chu hung che kit in ahile kum khat hinna jong hin hiti chun lhanmol lang hung ken jong. Ka lunggel ka ngaito ho bang hin, hichun lhanmol lang kum khat hin jong ka ga mang in, ka kipah mong mong in ka nao chung hin, ajo ana u da sei ma bang chun, ama hi itobang a hinkho hung bei ding ham ti hi lungthim a kinei jing ahi, ahivangin, Pathen in eilungset in hitobang thupi tah le, jat le nam a dinga hangsan tah ahilou le gal a hung thi thei ho ka gel a, ka kipah mong mong in, hitobang a Pathen in, YouTube a jong chun kana sei in, Pathen in hitobang chapa, gal le tol ahilou le nam, jat le nam a dinga thi thei a chapa eipeh jeh in katin Pathen kana thangvah in. Hibangin tunin jong ka ngaito ahile, keima hina ima bol jou ka nei pon, keima hina imacha ka toh jou um poi, hijongle Pathen in eilungset in adeh deh in, gal le tol hung um a mi ahung thi chan gam khat hung um phat in, eiho gamsunga dinga Kuki nam, Kuki Zo nam mite a lah a dingin nute kiloikhom ho ahung um in, ahile amaho hin nute ho hin lamkai te ho in thilpha ahin bolna lam uva hin, jangna doh ti hi ahin bol uvin ahile, chua hin kei jong ka chapa hi tulha May lha masapa chun hiche jangna doh na chu kahung chang in, dangka lakh khat toh, chuteng le pon saipi khuh khat toh, chuteng le, mi man toh ti chu alim khat ni, jangna doh a lamkai hon chu, chu in chan tauvin ahile, ka gel a le ken jong, ka lunga kana gel jing, ahilou a le, kana ngaito jing chu. Hiche jangna doh ma sum hi kamu teng le, keiman ka nao song hi ka tunpeh ding ahi ti chu kana kigel lhah na ahi jeh chun. Hiche bang chun ka kigel bang chun Pathen eilungset in hiche jouse chu ka gel sanga hoi jo le pha jo in. Hiche song ho jong hi, Hiti sum a kon chun kahung pansah in, a u anao ton in kithopi in, hiti song ho hi tundoh a hung um thei, Pathen eilungsetna, Pathen eiphattheibohna ahi ti hi tunin kicheh tah a kamu jeh in, avel vel in kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh in insunga tate naote, u le nao, khosung mi, houbung min adeh deh in tuchung hi keiho hin imacha boldoh kanei pouvin, bolthoh thei kanei pouvin, hijongle tunin houbung mite hon eingailu uvin, janhi khatvei a, janhi a pat in tuni chan gei hita chu ni ni tabang hi eikhohsah uva houbung lamkai hon, khosunga haosapu ahin, chuteng le lamkai ho ahin, houbung lang member mi jouse hijongle eikhohsah eingailu uvin. Hiche ho jouse amaho hatna jal a tuna a hitabang kin loupi tah a boldoh thei ahi ti hi kahen, kakipah uva ho jouse jal jong Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun kanao chungchang thu neokhat kaga seidoh na jong thu hin tin, chuteng le kakipana jong ahin, mipi ho jouse nachung cheh uva kipa thu seijou lou kaseijin, chuteng aumna a kona, aumna ho, Goste ahin, chuteng le Mangneo amaho jouse jong hilai muna hung lhahpeh uva ama songtunna jong lhahpeh jong amaho chunga jong atumbeh na kipa thu kasei kit in ahi. Hijeh chun keiman kaseina a mihem hin jal in kalunggel bang jong kaseidoh thei poi jeh in, hijongle kahin seidohna a, mihem hin a seikhel ngaida thei kasei kha ahile Pakai min nei ngaidam, keiman kahin seidohna chan chan te kakipah e. Jaila oi ding nungah ngainu Haokip, artist, ama phat ni piu te. Lasa them tamtah lah a, hiche kila choina sa dinga eihin deilhen insung mite chunga kipa thu kasei in. Chule hiche kila choina hi koi sim ham ahiloule ipi ti ham ti jong nahet lou diu katahsan in, henu chun ahin sei ding ham kati le ahin sei poi. Ama hin athusim hi asei a, henu khat hi amin kahepoi, ama hin asem ahin, asemnu hi namu nom diu katahsan in khatvei hung dingdoh le kipa umte. Ama hin ahin sem te hi. Ti hon ngaidam uvin. Ama hi ka uainu hi, ama hi kasemsah ahin, kala choina ahin na. Hita chu deisahna jal a ngainu hin sahdoh ding ahin, hia chu he uainu hi ama kahin semsah ahi, asemnu ama hi. Ti kahin seidoh ahi, ajo a chu kahin hai ahitai. Tasi chu kihet them diu hin na. Ma kahung kitho to, chet le ba ken akai kahin sem a kahin sahdoh ahi. Nam le gam a dia vaikun nahi lou ham. thum lai Gilgal Lalkholen. Na mel a mu din na khum lhan chunga, ngailut jang lungsong kahin tunpi ui. Na chunnu le na ching ngai chingin, kum sot in ma ngo ka jil jang lungsong. Benchoi ngai um hat lai dong hoi, lai nampi a dinga. Na molempi hi tai mo, na thisan luna mo hi ponte ka nao. Gal jo nikho le na min ngai hung chom ding, chun ni ding na chunnu selung oi mai tange. Lampi gal ham pasal na hi, thao lha silo jeno. Sanglhum lai Gilgal Lalkholen. Na mel a mu din na khum lhan chunga, ngailut jang lungsong kahin tunpi ui. Na chunnu le na ching ngai chingin, kum sot in ma ngo ka jil jang lungsong. Samgi bang hin na kol ni aso, tai sing sung mite ding. Chung Pathen lai tan hita nate, lungmong in choldo tan melma ang sunga. Na din khumpi na loi na pai chingin, pum mei in na hin lha ve thangvah na kun hin ven. Lampi gal hang pasal na hi, thao lha silo jenin. Ajo phat le khatvei ni ngai kit diu hen lang. Tuin phat abanin chalu tin. Tilkhouna le vangphonpehna. Tuni a dinga Minister Reverend Father Thangchun ama hi ding ahin, tuhin Minister pa phat pe taute. La ngainom um tah isah uva. Angai ho jong kam kal uva kium lai tah a, pharat tah in mei hung thi. Mat thei hen lang kichil le thanop um. Ai, kiman kit le lama nei mat kit dei hi chun. Akiman ngam pon ipi jongle. Nungah ngainu jong gim lheh ong la chun jou teng le chi jo asanga. Ha bol a na bol mai ding na kigong in lang. Tuni hi i gal jo nikho ahi. I kal lou diu ahi. Gal jo nikho ahi. Tuni hin aum talou. I naopau, i chapau, i tupau hin. Chunga konin hin ve hen lang le, tuni iti akipa ta dem. Ka ngaito chu. Mihem chu la lhagao umlou chu kium lou hin tin. I lhagao i tahsa chu thin tin, i lhagao chu mu lou a hi um jing ahi ti hi. Ahi jeh chun tuni hin ama hin hin ve hen lang hile. Akipa di dan dan hi. Eihon i mu lou vang ama hi i lah uva hi lhai vah le le ding ding ahi. Hijeh chun tunia artist lang sa ngai tahtah, minthang tahtah ho jong i lah uva hung jaovin, amaho jong Pakai min in i lem uvin, chuteng le lamkai upa ho, haosa upa hi in, nam lamkai ho hi in. nam sepai hi, social worker hi jongle, nu le pa, pi le pu ho lamkai ho jouse, avelin kajana kahin pe kit in, chomcha hung ding ding kahin, sot kadin talou ding, ajeh chu sa isa uvin. Ahivangin la, asat lai tah in bu neh ding kikit leu hen, aha ding ahi jeh in. Boi kit ahi jeh chun in anga ham ham ding tin min bu hon kho kho a neh lou ding chu lei thei lou ahi jeh chun phat hi ken jong sao la lou dingin kahung kigong in. Bible mun khat kahin simdoh nom kit in. Kipana lekhabu ahi. Nangho lungkham hih un. Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un. Kapa in a chenna in nomtah tamtah aume. Umlou hile, najah uva kasei tah hih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule, nangho ding mun sema kache ahile, keima umna a chu nangho jong naum theina diuva, keima hung kit ingting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Pathen in athutheng athah in phatthei boh peh kit u hen lang. Tuni in, hiche kaga seilona chu, kaga simdohna hi, mi tamtah in agel khat um chu. Mi tamtah in agel hi, nam sepai a pang ho, vangam lut lou ding dan a hi min agel jong um chu. Nam sepai a pan man a chu vangam lut lou ding tina hilou ahi chu. Mi pengthah ngai chu. Apengthah bou ahile chu nam sepai pang jongle sohcha ding ahi, Pathen atahsan ding. Pathen atahsan ding. Tuni hin insung mite ho hi ilhamon nom nau chu hi ahile ipi ham tile, ikipa diu ahi. Ilhase talou diu ahi. Lhase lou chu la kipon, ilhase uvin. Hijongle, tunia hitobang ilunggel u Pathen in eilolhih peh jal uva hi, Pathen henga kipa thu isei diu ahi. Hiche chu ibat u ahin. Henge langkhat a mihem khat chu leiset a ihung pen ahile athi dinga kiumsa ahi. Thi chu pel theilou ahi. Thi dan vang kakibang poi. Ahivangin thi dan kibang hijongle, thi hoilou chu ipi ham tile English pao a thi ho khu hoilou ahi. Na, English pao a thi ati jiu chu. OD aga ti kit u. Ahile OD chu ipi ham ta khu kakhol kit chu keng. OD chu kihe kit lou. Operation department ham kati kit le la hi kit lou. OD ati an sei sei le. Overdose ati dan ahi chu. Over vang na abol chu. Hia chu, hiche ho a thi khu hile tunia hi, Janglum song idoh jong hi, anu ahin, asopi ho ahin, adoh ngam sam lou mai thei u. Ahilou ahile, nala khat a chun, ajukham jeh ham ahilou ahile, ipi ham jeh a chun, ana lhu hen lang, tha nei talou jeh a chu, nala sunga chu tui themcha khat a chu amai asuhlut le kithou jou talou a hai dinga thi hile. Hiche jong chu hile, tunia hitobanga hi kin hi kigong jou ding kagingcha pon e. Ahilou ahile, numei jeh a, numei lama agitlou jeh a, ahilou ahile, numei thu jeh a min ajep li hi kiti kit jongle, jong chu jachat um tah thil ahi. Janglum song dohna dinga chu sei ding umlou ahi. Ahin tunin kakithangatpina pentah chu jo in toh tong in jong ahin sei in. Kei kaum thim, iti kaum thim ding ham? Hilanga mi kaloi kagol in galkap a melmate hung ta a, kei hilai muna hi kaduhduh kaneh anop tah kaum ding ham ati pa laitah chu. Hichun kalungchang asong kha e. Hiti chun tunia asei sei louvin jong kana ja kha e. Hiti chu pasal lungchang ahi e, kasopite ho. Insung mite ho, igel diu chu. Pasal lungchang chi chu ahi. Kei iti kamo um thim ding ham, David in Bathsheba ajonpi a. Ahile Bathsheba ajonpi pa na, a inneipu Uriah chu galmuna, front line a galmuna, galkap hi chu. Philistine te toh kikap u hi chu. Ahi chu David in ajum huhna dinga ama akoudoh a. Tun chen lang na inneipi toh nomtah in hinkho gamang lhonin. Nomtah in kicholin atia. asol chu. Ajum huhna dinga abol a, ahivang ama kitah dan chu na. Kei hiti, ka in neipi toh nomtah a, in muna chu nomtah a kadudu kaneh a, kaloinu toh kaum ding ham. Ajeh chu kavaikon khompi ho. Hilanga khu galkap ma dengdung dengdung sa kei iti nomtah a, hilai muna kaum thei ding ham ati a. Hiche chu ama lunggel chu, aloi agol. Genthei tah a um a kei noptah a kaum ding chu, kanom poi ti ahi chu. Hijeh a chu ama jong, David kelkot phunga chu tou khovah ahi. A in neipi toh hinkho amang pon ahi. Hijeh chun David alung ahangin chuvang hithei lou ding ahitai hichepa hi atia. Joab lekha athotna, lekha ama man kipohsah a, ama hi front line a ana koi lang a, athina ding atia. Front line a asol hung thi ding, hung thi jing. Ahivanga akitahna jeh a thi ahin. Ama chu Pathen atahsan, atahsan lou vang kihepon. Ahivanga alungchang pa chu na. Hiche Uriah lungchang pa chu Pathen mitvetna dinga chu deium ahi. Hijeh chun tunin jong, inaopau, ichapau, isopipau, itupau, Gideon Lalkholen jong hi, ama jong chu ipi ham tile um thim thei louva, Khamenlok a gal hin kap ma, genthei tah a hung vanga hilanga Poljang langa kiche kitna, Poljang muna gal mite khut a hung thi. Pasal thi a thi e. Tehse hon sei le, pasal thi a thi kiti chu choi. Gal hangsan, Subhash Chandra Bose kiti ho, tengle adang dang gal hang, amin, tu chana kihe ho hi, a history hi isut sut na hi ahile, gal a thi hiu chu la. Gal jeh a. Gal mun a jam lou, nungchon lou, tah chapa, Kuki chapa, tia, nungchon lou a ding ahin. Hijeh chun ama jong, igal ho, Meitei te a kona hung lou ahin. Hichun kavet na ahile kei vang kakithang-at pi ahi. Insung miten jong, tunia Janglum sung kido chunga kijih jong koi ham tile, nam sepai hangsan. Chuteng le anam a dinga ahinkho phal. Nampi a dinga hinkho phal kiti chu. Kei jong, tunia hin, thileng, pastor kahi vanga hi, nampi Janglum sung kidona chu kamin jao lou di chu. Na. Nampi het thei dinga chu, Pastor Thangchon, Reverend Thangkhochon chu, kitia kijih lou di chu. Song ijat kijih dim jongle, kajao lou di. Ahivanga nam le, jat le nam a, galmun a hung thi ho vang chu, akum kamang talou ding jeh a kijih hi chu. Hiche chu langkhat a vangam jong chu seidau ti, leiset a jong min khat dalha a thi chu pha kasa. Hijeh chun tunin ivangpha uve insung mite ho. Kapi jong lungleng tahih in. Ama hi Pathen a hat ahi. Lhagao va, ama hi, kilhamona hinkho mangai jin ama hi anui thei in ahile kakipapi mama jingin. Ajeh chu Pathen lhagao in ama hi lungmonna apeh e ti kamu e. Hijeh chun, tunia hin, kithang-at umpi tah. Insung mite a ding seh jong hilou. Nampi a dinga jong kithang-at um e. Khosung mite a ding kithang-at pi um e. Organization a dinga jong kithang-at um e. Na. Hitabang, gal kicha lou a, gal mite kicha lou a hinkho. Alung lei a do a kalsong ngam pa chu. Hiti chu, organization lamkai a dinga jong kithang-at um e. Ameisang ho khu ahi ahile, thi jong thi lou mai thei. Gal mite ho del lut ngam lou, gal kana veve a hoilai pi tile kajam ding, kajamna ding, kivet vet hile chu, thi kha lou mai thei. Ahivanga, tunia hi gal mun tuma, ahinkho ana mol lem ahin. Saul lengpa jong chu gal bol ahin, gal bolna a chu, en jong i gal i tha ding, ei jong i thi jong le thi, ti ahi. Hiche chu ahin, hijeh chun pasal lungchang ahin, David vang chu, galmite khut a chu ana thi na, ana thi sam pon hijongle Saul lengpa jong chu, agalmite khut a thel a ahin kap uva, thel kap thim hon thel a ahin kap uva chu, ama akha a machang a hichea kona chu, Saul lengpa jong ahinkho ana bei ahi. Hiche ama galmun a thi ahi. Chuteng le Samson jong chu ivet na hile, achaina lam chu ahoilou lheh vang chun, agalmite akisat pipi, agalmite chu achunga lungdam lou. Achunga lungdam lou ahi jeh a chu, trick jat chom chom agon u le. Hiche trick a chu numei ahin manchah kha jeh uva chu, thanga hung oh kha in hijongle, agalmite khut a thi ahi. Hichun pasal kiti chu, galmite khut a thi chu pasal thi a thi ahi, iga ti nau pa chu ahin. Hijeh chun isopi pau, itu pau, icha pau hi, tuni in, hetjing na lhansong, ido ho le ipu ho ivet na hile nampi a dinga ahin, insung miten ado lo nau jeh hi ani kamudoh e. Akhat na a chun, angailut nau le ahet jing nau, amilmo nau, asuhlat nau khat ahin, ani na chun, kei jute, kei ju insung jong hi nampi a dinga hinkho phal ngam mite insung mi kahiuve ti avetsahna ahi ti hi kamu e tuni hin. Hijeh hin hitabang hi insunga nampi a dinga pan hin la thei, mipi a dinga, mipi lainatpi thei a hinkho iman ho hi, tunin jong khangthah tamtah in ama lungchang bang hi kipu hen lang hile, galmite masanga, galmite, Meiteite jong hi eiho masanga ding ngam inte kati pon e. Hijeh chun tuni in, gal hung kikap ma hile, WhatsApp ma gal kap itam uvin. Gal nei lai tah uva kikap to lai in, in muna, lup muna, WhatsApp ma gal kap atam atam. Ahivanga tunia um talou Lalkholen, Johnny banga hi amuna WhatsApp hilouva, akhut tah a gal kap chu mi tam behseh jilou. Hiche jong kitam tho hi, inam sung uva hi. Hijongle, tunin insung mite in, Pathen in lhamonna napeuvin tin, lungmonna napeu hen lang. Chuteng le, nampin jong, nanghon natoh u hi nampi lamkai hon jong haimil lou ding ahin, hitabang insunga inei u, ichan ho hi chan vangpha ahi tin kila jou hitin, nampi natong thei pan uva. Chuteng le hitabanga eingailu ding u jong mi Pathen in eipeh ho hi ivangphat nau ahi, ti hi iga seinom u ahin, hijeh chun Pathen Lhagao Theng in, Pathen Lhagao umpina le lungmonna chun nangho insunga phat jousen um hen, na umpiu hen lang, tunung tuban teng le hitabang lunghem lunggimna a konin Pathen in nahoidoh tauhen, ti hi Pakai lhacha hinan Pathen kathumpi hin tin, Pathen henga taona inei kate. Tao hite. Ilungthim uvin, insung mite, aum talou gollhang Gideon, aman adalhah insung mite cheng, tunia hilai muna umlou jong, gampam a um jong aumin, ahung lou joulou jong aumin, amaho dingin jong, insung mite a ding lhamonna ilunggil cheh uvin, Pathen koma lungmon lhamonna taona naneipeh u hitin, keima osot hin taovinge, taona inei u hite. Hatchungnung pen, eima kichana kikhel ti neilou, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, keiho jouse a dinga jong kadamnau, kapau Pathen, nalungsetna teho neichan jal uvin, kataonau neisanpeh un, tuni kin a dinga gol le dai teho neitolmang peh diuva kataona teho nangma neilolhitpeh jal un namin kathangvah nahi. Chuteng le Pakai gamla tah a pat a hung ho hihen lang, sopi le naopi le pu nu le pa, angailou hung ho cheng jong, Pakai Pathen lamkal twi kal a accident theina, kisuhmo theina tamtah lah a kona neihin puilhung jeh in jong namin kathangvah nahi. Tunin mi tamtah hiche kin gona, insung mite lhamon dinga hung ho jousen nangma anga kataonau chu ahile, hiche insunga hin galhang neipeuvin, galhang, pasal hangsan neikisepsah jeh un namin kathangvah nahi. Chuteng le Pakai insung miten jong, Pakai tunia pat a alunghem talouva, Pakai hitabang lungchang pha, pasal hangsan, nampi a dinga hinna pe ngam jou hitabang hi kanam sung uva jong, ama hi Pakai mi tamtah in ahin vetjui a, khangthah khangdong hung kisep theina dingin jong, Pakai nangman kanam sung pumpi u phatthei neiboh diuvin jong ama jal in nahenga katao u ahi. Chuteng le Pakai, tunin aman dalha jongle, insung mite lungmonna hi keihon kape thei pouvin, nanga um lungmonna leiset mihem in ape theilou lungmonna chu, Pakai, nangman insung mite lungsunga lungmonna hin pe ngei ding katao u ahi. Chuteng le Pakai Pathen, tuni hin hitabanga songdohna kin kiti ho jong hi, Pakai nangma panglou hile, o, keihon kabol joulou diu ahi. Amavang insung mite ataonau, angaichat ho nangman nalolhitpeh jeh a, tunia mi hijat hin namin loupi dopsangna dinga Pakai kakikhop khom nau ahin, He Pa, nangman kaphat ho hi neikivoppi kit uvin lang. Chuteng le Pakai insung miten tunia mi tamtah hi ahung kikhom ho, Vahna dinga, Pakai, amahon jong gante ho, an thate ho jong hi, Pakai nalungsetna jal ahi jeh in namin kathangvah in ahi. Hitabang, Pakai nangman gante ho thisan so thei a, maicham sem thei a, maicham a Pakai hiche gancha maicham te ho jong, ahin todoh ho jong hi athon a kilesah lou dingin naphattheina kathumpeh in ahi. Pakai nangman tabernacle masanga, Israel mite namasanga maicham thilto anto uva, hiche phunggo thilto chu nangman nalunglhaipeh bangin, tuni insung mite, insunga dinga lungmonna hidingin amaicham hi nangman nasanpeh dingin nakhut a kahin lhan in ahi. Chuteng le lungmonna maicham in neisempeh uvin lang, kipana maicham neisempeh uvin lang, khonung teng jongle anu, apenna anu ahin asopite cheng ahiuvin, kipana hinkho dimset, Pakai lungmonna dimset toh hinkho mang jing thei dingin, amaicham hi Pakai nangman phattheina maicham neilolhipeh a, neisuklhipeh dingin nakhut a kahin lhan in, eihuhhing u Nazareth Jesu minin kahung taovin ahi. Inei chai toh toh kilhonin phat abanin chal utin. Tuin jaila oi ding, nungah Kima Guite artist ama phat napeu te. Neo khat na tha. Thilseh kidang ho hi kageldoh le, Pathen loupina chu akilang e. Vana ahsi le vangin kithong jong hi aboncha nathahatna ahi. Chuteng le vahchoi ding huhhingpa aloupi e, aloupi e. Chuteng le vahchoi ding huhhingpa aloupi e, aloupi e. Gamma thim jing laiya keima kaleng e, hamlei kidang vahchoi o chu kaja. Molsa chung vu a konin kagaldoh le, nemhel khoili le gin ngai chu kaja. Chuteng le vahchoi ding huhhingpa aloupi e, aloupi e. Chuteng le vahchoi ding huhhingpa aloupi e, aloupi e. Pathen minungset kidang chu kahe tai, Chapa changkhat leiset a hin solhan, olmo louvin Calvary cross sunga chu kachonset jouse apumang soh tai. Vahchoi la ngaitah isahpeh u, nungah Kima Guite chunga kipa thu isei uvin. Tuin houlimna nei ding Pu Khaikam Touthang C-in-C KNO KLA hintin. Ama phat hung kichai le houlimna hi Pu Thangboi Luppheng Khoto Inpi pu in, in jompi paipai diu ahi. Tuin Pu Khaikam Touthang phat in pu te. Kei hi Armstrong Kuki, Secretary Information and Public Relation kiti pa chu kahi joi. 2007 laiya pat na hi, hiche Johnny hi tun na hon, Lalkholen alias Gideon nati uve. Hiche hi le nangho insung kikouna hi. Keihon kachena lhangpi uva hin nickname khat khat hi kanei uve. Hiche dungjuiya ama hi Johnny kana tiu ahi. Chua hin namna kahin tohkhomna uva hin athengsan a sei dingin, tunin officer lentah um jong leng, ama hi kei sanga senior jo nalai ahi. Hijeh chun 2007 laiya ana kiphu til a pat na chu ama hi ana pang ahitai. Ama hi mi nunnem tah ti ding ham, mi louchal tah ti ding ham. Aphatna pha jeng hi. Anunnemna la ngaisei ding ahile, bol o, che o, tong o, akiti jouse chu adana hi khatcha umlou ahi. Ama vang alouchal tah khat kit chu ipi ham ti kit na hile, mi toh kinah ding, ahilouleh gal toh kikapto ding kiti ho hi ama hi nungkin naisai lou ahi. Hia chu langkhat a anunnem in, langkhat a alouchal e kati nom ahi. Ahile, ama hi thingnoi jouse hin, thingnoi jouse, ama sese ahipon, thingnoi jouse hin kichuhna kinei jin, training akibol in. Hung kibol chai teng le kasam akine jin, kasam kinehna a khu sathin salung kaneh uva, jukhon kati uve. Ju tahtah chu ahipon, satui hang khu ju a kasem uva, Bible katham uva, meichang kape uva, kathisan vet khat um laisen, kagam le kanam a dingin pang jing jing nge tia khu kihahselna kanei u ahi. Hiche dungjui chun tuni nikhoa song itunpi pau Captain Johnny hi private a hung kipan a, tah chu an toh toh a, kitah lou hihen lang hile jam mang mai thei, ahilouleh angah mai thei tan. Ama chu akitah kit dan chu, nam natoh kiti thil nom ahipoi. Ahivangin la, kitah tah in nahin tong e. Hichun rank masapen khu Lensong hin. Chua pat a chu rank an tou mumu a, Lieutenant chan mu a, abana Captain chan hung kai thei hi, ivet na hile, mi kitah lou ho chun, ichan chu abol jou lou in. Ama hi kitah mong mong ahi. Hiche dungjuia chu, athi jong hi, Pakai Jesu thia chu mi ho chun, thempu thi dan ahipoi, atiu ahi. Thempu ahet diuva chu, thingpel a khat ve dia chu, thempu thi dan ahipoi, ati kha. Captain Johnny vang hi athi dan hi, thingnoi mithi mong mong a thi hi. Gal masanga nungchon lou ding, nuan chi bek kachi piu hi. Hiche dungjui chan a chu ama hi, nuan chi bek a panga, ahinna, nampi thopal a panga, hichea chu ahinna hi alha ahi. Hichu ivet na hile, aloupi mong mong e. Insung mite hon, tunin lunghempi utin, ahilouva le sopi u le naovin, itiham khat seilouvin, lunghempi piu tin, kapipi jong leu hen. Athi chu athi tan, ama vang, athi dan hi aloupi. Athina ding dol tah athi hi. Hijeh chun ama hi ahung thi a pat na hi, ahung thi a pat na chu nampin aboipi. Mi tamtah in aboipi. Insung mi seh seh hilouva, Kuki society sunga aminthang jouse, Kuki Inpi, ahilouva hile KSO, KKL, ahilouleh member, ajapha jousen aboipi a, loupi tah a kiboipa chu hi. Hiche chu hijeh chun, tuni nikho hin, insung mite hin, ilunghempipi talou diu, ikapipi talou diu ahi. Ipi jeh ham itile, amin hi, nampi record na um ahitan, nampi thusim a um ahitan, mang talou ding. Nikhat nile, nampi lungtup molsona hung kinei a, hiamkhat tia, ilungtup hung mol, imolson niu le, ama chanvo ding hi, hiche jeng seh hilouva, alen a len ding nalai ahi. Ama um talou vanga chu insung mi chan bou hi alen alen lai ding. Tuni nikho a jangna dopna lakh khat ho, saipi khop khat kipe kiti ho chu amin meimei ta bang nalai je. Jong chu hung kikhom mipi ho koma kasei nom hin tin. Jingse chu louva keiho organization a jong mang talou ding. Iti khang ni jong le ama hi kagel jing jing ding u ahi. Ahin, tuni nikho hin, houbung in jong dan anei in, khon jong dan anei in. Hiche tabang in chun, keiho organization jong hin, bylaw dan le mol kanei uve. Hiche dungjuiya chu, kachepiu chu ipi ham tile, ka career ho, ahilou le, keiho sunga, officer nang career jong le, thina nei ti ngai le. Kikusana le jangna dopna sum kati, kigalna sum na, sum themkhat khat hi kana peh jiu ahin, ahinla tu chunga hi hichu ana kibol lou hi, hichu insung mite ho koma neokhat clarification kapeh nom chu. Ijeh inem itile, nidang gal chu thil chom hi, tu chunga hi nampi gal mong mong hita hi chun, all in all a KIC, ITLF hung kipedoh in, ahile KIC aumin, KCA aumin, philanthropic organization jousen man ahin la oi ta ya chu. Hiche chan chan chu kana bol lou hi. Hichu nei hetthem pi ding u hin tin. Tin le, hiche jingse chu hilouva, keihon kana chepi lah uva hi. Organization mina, thi khat organization mina kabui u le, kabui u hitan. Hiti tabanga songdo ti ho hi. Keiho dan bua hi. Kana jih lou. Kana chepi lou hi jeh chu. Mi kimkhat in gel leu chu, iti organization khat na, army officer khat hija, ipi dinga song nadopi lou ham, ti jong chu question um mai thei. Hiche pa chu keiho dan in ana phal lou jeh chu, kana bol lou ahi ti toh chun clarification kahin pe hin tin. Ama hansan dan chu, hon jong asei tan, ken jong vel sei da jing katin, ama vang agitahna le aloupina ho, aminthan ho hi, atah a igel a hile. Sepai tampi aumin, nam sepai tampi aumin. Ahivang ameisan loi um chu. Tesi hon, athing in tamnan jong gampil thing ding, aha e, atiu ta ding. Gampil thing ding, kilheng doh la chu, hiche Captain Johnny hi, number one loi ahi kahet ahi. Hiti hi jeh chun, tuni nikho hin, aman, ahinna achan hi, keiho organization jong kavangpha uvin, minthan lona jong kanei uvin, akhosung miten jong minthan lona nei ding u hin tin, tin le nampin jong apahcha mama jeng in. Hijeh chun ama hi, aiti a pat a sumil thei talou ding, nampi thusima kijih lut ding, nampi thusima um jing jing ding ahi. Hijeh chun tuni nikho hin, aman jong, chungvan thang a konin ihin veu hen lang hile, alung oi mama inte, ti hi kasei doh nom hin tin, nampi jalai a minthangpa Captain Johnny, tuni nikhon, nang, nalhansong kido tahen lang hijongle, nalhansong hita um jing jing banga hi, organization in kasumil pouvin, alen neuvin kasumil pouvin, tin le, khonunga nampi galjona ni tin le, khon lapdop sang ni tin le, namin hi thang jing jing ding ahi. Ti chu kasei doh nom hin tin, seikhel seival um a le, ngaidam ute, kakipah e. Pu Thangboi Lupheng, Khotol Haosapu, ama phat, akimuto. Amasan, hitabang phat, phai phat, phai tia Pa Pathen thangvah in hin lang. Chukit le, tuni nikho a, kin thempu a, eipan tia u, Pa Melthang chu ahin, chukit le, tunia, hetjingna song idopi u, hiche Johnny insung mite ahin, chukit le atohkhompi KNO, KLA a lamkai ho cheng, chukit le khosunga, houbung sunga, chukit le VA langa ahin, chukit le, muntin gamtin a, gamtin a, gamla tah tah a hunga, hitabang kin loupi tah, lolhinna dinga hung ho jouse nabonchauvin kajana salam kahin pe. Hiche Johnny Lalkholen hi keima in Gasei ding chu keiman ama hinkho thusim sei kigol in. Keiman kasei jou jai lou ding, kahet in kahet. Jou jai lou ding ahi jeh in, amasan jong, jou phat masan, a upan jong asei tan, chukit le, atohkhompi, KLA, KNO, KLA a kon in jong ila tauvin. Hichea chun, chukit le, apenna nun jong asei tan, hichen soh keuvin, eima tah in jong akimu in, akihe in, kasei nom chu, tunia hi inam sung u tile, igam sung u, lungmong le lhamong a, i um theinau hi, tuni Johnny Onpu, tua chun Onpu kati ji. Onpu ho tabang, mi lungchang pha, galhang phai khat inei jeh uva hi, Meitei ho in, alona jeh ihet lou uva, amaho tabang jal a hi, amaho hangsan jal a hi, eiho jouse jong hi, abona hangsan dan a min eimu uva, eimu kichat jeh uva, tuni chan a hi, ikhosung u le iveng sung uva, lungmong le lhamong a i um thei u ahi ti jong chu kasei doh nom in e. Tunin nu veilam le, Totong hin, chukit le insung mite ho hin, tunia hilai a song idoh hi, hiche hi anep tei nalai in, gasei ding a chun. Hiche hi le gasei ding in, anu lunglhaina ding bou bou a kibol tabang ahi nalai in. Thengtah sei ding hiti ho song neocha a bol ding chi ahipon jouvin, organization a chi Pu Khaikham Thahel a hung, Lili nin seitan, amaho hi tabang a hi, leitu ni khat a ni khat a bol ding ahipon, ni khat le, ilolhin diu le, pak lentah a, loupi tah a, nampi in ahin bol ding ahi nalai e, ti jong chu kasei doh nom in. Chukit le, nu veilam ahin, Totong ahin, amaho in, chu khosung a, hitabang, sanglhum ahi jeh a chu amani, angailut behseh jeh a chu, ngailut tum a, amani kilhepna ding le, inu, asang, achalhum pen ahi jeh a chu, ama kilungmonna ding a, abol ahin, hijeh chun, inu jong alung, hiche song jeh a hi, inu alungmon ahi jongle, apha hi jeng in na. Kipapi um jeng in. Chukit le kasei doh nom kit khat chu, koi tabang ham khat hi, tulai phai gam a hi vetna hile, a in mun a hi song doh ngam lou tamtah um. Ipi jeh ham? Ijou phat le kijoh thei ponte ti jong mi tamtah um chu. Iti a kijoh thei poi. Genthei ni le kijoh mai thei. Tia lung-okai a song ho phatah a doh ngam lou um chu. Hijongle tunia keima in kakipana khat kasei chu, kasei nom chu hile, inu in a in mun a, a in sana hijongle, a in mun dettah a kilhen a, achapa angaipen song adoh chu, hilai a hin kalung among in, hichelai mun hi joh le ding le, ahilou le, sum hona a anei ahipoi ti chu kamit tah in kamu le, hijeh jong chun, inu chunga kakipa thu kasei in ahi. Sei ding tampi um jongle, kasei them lou jong kahin, chukit le, tunia hung kalson ho in tuni Onpu Johnny thusim hi bonchauvin ahi, keiman sei leng, kasei khel kha ding ahi jeh chun, tunia a, hiche lungsong, idoh u. Insung mite le khosung mite le ama dingin, khonung chan a dingin lungmon le lhamon a hin pe tante, ti chu kasei doh a, chan chu tante kei. Kakipah e. Tuin Jaila Oiding nungah Kimchan Kipgen, ama phat piu tin, ama phat kichai chai le abana houlimna nei ding, Guite Phungpi Organization amaho, Gusan in ba kipah um inte tuin, nungah Kimchan phat piu tin. Hitabang phat pha phat nei piuva Pathen thangvah uvin, tuni kho tabang hi lasah ding hi ahah jeh in, hijongle insung mite deisahna ahi jeh chun, ti hijongle, U Johnny hi ken jong, mi phatah khat na kakoi ahin, ahan jongle, hahan lou kangkang ahan hung ahin. Hijeh chun ama lhahna jong hin tin, chun galhang ahi akilang na in jong, When You Go Home ti hin sei ni. Hello. Tuin phat aban in chalu tin. Houlimna, Guite Phungpi Organization, GPO. Amaho phat ni piu tin. Amaho phat ni kichai chai le, lasahna khat in ngai kit diu hin ti chu. Nungah Chingboi Baite, ama vetsah nim le kipa min te. Nungah Chingboi, um nam o? Um le chilanga artist ho touna hin. Neng to pe deu chun kipa min te. Tuin GPO te phat ni piu te. Masa in tamang phat pha eipeu pau Pathen min loupi tah chu thangvah in um hen lang. GPO Tuibung branch a kai bou hi kei hi. Phungpi ho hung dingdoh nailou jeh a chu keima kahung kimalom ahin. Branch mina chu tuni sopipau, naopau, chapau, hetjingna lhansong kidohna ahi. Keiho Tuibung branch a phungpi kiloikhom bahkai ho hi presentation neocha kaga bolpi nom jeh uva chu phat kahin la u ahin. Hinjo phat le phungpi langa ho ahung uva alah u jongle apha, alah lou uva hi. Keiho branch in kabol ding u kapi, katoh ding u chu hin kitoh lhah pan u ding kati. Ban choma ho hin phat kilah tauvin te. Tuin ama min chu chu hin choi in tin. Insung mite ho khat ala thei ding dol. Nu in hung lahpeh u le kipa min te. Phungpi ho hi ahung le pha, ahung lou jongle chan che tante, kakipah e. Nungah Chingboi Baite ama lasa ding kou taute. Masapen a hitobang phat pha, phat pha. Eipe vahpa Pathen chu thangvah in kape. Kei jong, kei ging lou beh in. Ka duty mun a emergency in, uti a kona deisah jal a kahung. Dei kip dan la kiset chung hi la sa hi. nungah Chingboi Baite chunga kipa thu isei uvin. Tuin phat abanin chalu tin, houlimna Pu Paochon Hangsing apute, ama phat angpiu te. Kasei in kapute ho, naote ho jouse, lunggel ngaito, agun ho va, mipi ho in, sa thanga, nu le nao ti ding le, insung mi in loi le ho ding le, lamkai haosa upa ho in, nung pha pi kei ta ding, a ho jouse, amun ta, hichan in lhutsah uva Pathen le thangvah kape in, Pathen le mipi ho jouse nabonchauvin. Ole kihaja thei lou ham. Mipi ho jouse kangailut nau chibai kahin bol ding ahi. Tuni nikho thil ho jouse ka u in ahin gon chun eihetsah in. Alangkhat a sei dinga chu keiho hi, keiho dinga amaho hi katute u kit, amaho dinga jong keiho lam ho tute u kahi kit mai, ahi chu kakilah tu jeh uva chu. Alangkhat a sei dingin tuni nikho, chilai tute dinmun tahtah ga lou ding jong hi Nagaland langa um ahiuvin, amaho jong um lou lou jeh uva chu. Langa kei ihung ngansei uva, kei hi kahung ding ahin. Alangkhat a sei ding kasopinu hi pasal hihen lang hile haosa ding, Nagaland Phanjang haosa te chanu hi ama hi. Ama hi numei ahi jeh a chu haosa hithei talou. Pasal hihen lang hile ama jong hi Phanjang haosa pa hiding ahi. Iti hile, tuchung thil ho jouse, Gideon chungchanga thil tampi in sei tauvin. Kei ga het nau jong hi, Gideon hi alangkhat a sei ding tamtah pi sei louvin. Dinga chu, mi kikhel khat. Dinmun, iti ti ding ham, pasal hina tah hi anei jin. Ahi chu Nagaland a jong a kikhom in, iti le, chilang a jong akium khom in. Ahi tin kei dinga hi aphatchomna khat chu. Haolai khopi pa ho, akhobolpi lai tin kachate ho, hoilah a kon ham. Kei area ho hi tin amaho hung lhai cheh u le. La chu kisel uva in asah u. A in asah le haosapa in asah u chu haosapa suban hi kit u le. Haolai haosapa te keini bol tin kakibol lhon in, hiche a chun KNA langa athu ho jouse lhung ahi jeh chun. Alai muna kasei neo, hiche a chun kei dingin phatah in aphatchom Gideon hi. Kaga che le hin kom u chun kaga che le. Ama chun kei kahi ding chu eina ginchat lou in, kaga pun le kate he pui la puna nang hiti nang ham. Athu umdoh chu kaga ti in kei dingin jong panna lai ti jong hin kaga seidoh tha nom in. Ahile tuni nikho a hitobang kin kasopinu ahi in tin katute ho ahi. Songdol kiti ho hi mihem kilungdamna ahi. Bible a vang chu vetna le alangkhat na Pastor pan asei ho khat ahi in, tin le Pakai Jesu Christa chun asei kit na le panna bei khat ahi in. Naltah a hoitah a kisem a ihon doh le anoi langa chu mithi bu ahi ti aum ahi in. Songdol hi ikipana thu bou ahi in ahi tin. Nei le gou tamtah pi kisulut ahi in. Sum le pai tamtah pi sulut ding a songdol keu hile. Songdol jeh a chu ankong jong sem ding, in le nao eingai lou a hung ho jouse jong an neh tui don jong bolpeh kit ding ngai ahi jeh chun. Tuni nikho a hi ama ameithai nung sang hihen lang aji um tahih jongle. Chate ho toh, tin le loi le gol, u le nao, dang dang in kitohpeh uva. Hichan gei thil ahin bol doh nau chu, amaho chun jong kakipana kaga phong in ahi. Ipi hile, phat chu asot tan, asot tahpi itagu hitan. Houlimna hihen lang lai ni, tamtah pi ingai hitan. Ama hinkho thusim sei ding jong chu isei ma bang uva chu, bonchauva asei ho jouse, asei chal u hitan. Akisei kit na, avel vel a kisei kit ding hi, ngainom chu um be talou ding ahi jeh chun. Adinmun khat chu chan kin ngah tin, ka u in, tuchung gal a hi, anei kham kham. Ti chu thil dang imacha hin kipohdoh lou, dah khat ahin podoh in. Hiche khamen lou a kon ahin jam ti chu hi, nei le gou a anei hitan. Akhosung lang chu le mei van bon a bu vai su ahi ta. Chian kitu do ni chu mi pu khat ni hin in. Pu ngam hin pu do in lang tin le chu jong hin chu ti tin chu khat ni la chu ti. Hi aji toh ana lamdoh peh hung hi din. Gollui khat hi di hi ta hi a tuni nikho a, katupa lhansong kido ta jeh a chu, hiche la chu mi ti hi, hin chu mi kati. Jaila wedding, Mister Boiken Guite, artist ama phat na piute. Ama phat kichai chai le, abana phat mang ding houbung te hitin, houbung te phat na hi Pa Thanmilal Khongsai, Finance Secretary, ama phat na te he. Tuni khu hin, la kahin sah masang chomcha kaga seinom umin, Ku Johnny, keina ka u ahin. Hiche la kahin sah na lona pen hi ahile, ama hin guitar a ana sah sah jin, ana ngainom kei jin hiche la hi. Hichu ginchat lou helin, eina tah tauvin ahile, hichu ama min a hi, hiche la hi. Original singer chu ahile, Pu Latjoi in asah ahin. Hichu ken kana kihoupin, Latjoi koma he Pu, hiche la hi, ka u min a keiman kathah khum ding, cover kabol ding kati le aman, kipah tah in eina phalpeh in, tuni khu hin sei ding ti atam in hijongle, Latjoi in sang kating ama geltohna in, gam le nam a dia vaikun kahi, ti lan sang in. A track a hat jeh me track. Gam le nam a dia vaikun kahi, lunggenthei pumin gilkel dangchah thu in, in kache ding gam kangai jing. Gam a ka um tengin kangai kit jing. Jing ni jan ni kahinkho hi chungleng pa bang aleng e. Kalgon in eitom in, lunghelnan eibol e. Solam kagal tot le, solam kapan eina ve e. Lunglam kagal tot le, lunglam kapan eina ve e. Jan mo lepsa, nam sepai ho chu, thina lui kale, lai len mun te. Samang jatani, jan khu asot tai, ei lungset pen thu, kahin geldoh kit e. Hemna thil a kijem kahinkho hi, kachun tu kahinkho ding lungkham jing te. Jing ni jan ni kahinkho hi, chungleng pa bang aleng e. Kalgon in eitom in, lunghelnan eibol e. Solam kagal Got le, sodam Lalpa, ei na ve ve. Hum lam ka got le, hum lam Lalpa, ei na ve ve. Jan mo lepsa, nam sepai ho chu, thina lui gal in, lai leng un te. Chihna leu theina nei hih jongleng, ka nampi a ding ka lung nei jin to tange. Gam le nam khankho ding ka gel ji teng, cholngah nu toh sa sotsa mang ka jal ji poi. Jing ni jan ni ka hinkho hi, chungleng va bang a leng le. Ka gon in ei kum in, lunghelna ei bol le. Solam ka gal dot le, solam Lalpa, ei na ve le. Hum lam ka gal dot le, hum lam Lalpa, ei na ve le. Jan mo lepsa, nam sepai ho chu, thina lui gal in, lai leng un te. La ngainom umtah in sahpeh u Mister Boigen Guite chunga kipa thu isei uvin. Tuin phat aban chal utin, houbung te phat hite hi. Phat hin lahpeh diu Pa Thangminlal Khongsai, Finance Secretary, ama phat hin peh ute. Asan. Hichan gei eipui uva Pa Pathen thangvah in man lang. Tunia hiche kin a hung kalsong nu le pa, pi le pu, nabonchauvin Local Parish Council minin lemna kanei uvin ahi. Aumtalou isopiu Captain Johnny Lalkholen Guite, ama kin iman nauva houbung te hon panpina tampi jong kibol diu poi. Houbung a dinga akineisun property thil ho ahin, chule sound ahin, chujongle tha le jung ahin, hiche hi ipanpi theinau khat ahi jeh chun, tunia hi insung miten hiche kin a hi nahung kipanpi nau ahi ti hi akhatna a gaseidoh nom u hin tin. Hiche Captain Johnny in ina dalhah nau phat masa ho chun, houbung te hon itobang phat ho hi akibol nom in, hijongle ana kibol thei poi. Nampi level a thil ana che ahi jeh chun, kilungmonto, kilhamonto ding ho program ho phat ho ana kinei thei lou jeh in, tunin insung mite hon hiche kin ho nahin gong uvin, houbung te ho jong nahin minphah uvin ahile, insung mite ho jouse chunga jong kipa thu houbung min in kahin seinom kit in, jongle tunia aman eidalha ta jongle, mongmo a dinga lungsom itun nau, Chule houbung hon jong pon khat jong kana khopi nom uvin. Aphat le nikho hin ana kibol thei te hijongle, tu vai khonung hijongle, ama het jingna le, ama melchih theina le, ilungthim uva ichin jing theina diuvin, pon khat kana silpi nom uvin, chuchu inu uvin hung dingdoh intin, ama mel a kichin theina dingin, hiche pon hi hung lahpeh ule, ti chu chomlam thei pen a, houbung te phat na kana mang thei ding chan chu hinte. Sale jongle, hin silpi nge. Dap vang chu dap poi hijongle, ama mel a, nana chin a, houbung te neipiu ahi ti hi, nana sumil lou ding hin tina. Tuin Zaila Oiding, nungah Ngainu ama phat ana pe kit utin. Ajou a Gideon Lalkholen kila choina la chu asa lhung jep poi, tua hi khatvei ana sah kit ding ahi. Ti chu insung mite le mipi request ahi. Tuin nungah Ngainu ama phat ana pe kit ute. Adeh tah sei dingin lapi khat lom lom sah lhing lou a ngah ding chu kanom deh poi kei jong na. Insung mite le mipi angailu ho lhamon ahi mai. Choi ngai um holimpi hitai mo. Na thisan lona mo hi ponte ka nao. Gal jo nikho le na min ngai hung chom ding. Chun ni teng le chun nu se lung oi mai tange. Lampi gal hang pasal nahi, thao lha silou jeno. Sanglhum lai gil ga lal kolim. Na mel a mu din na khum lhan chunga, ngailut janglum sung kahin tunpi ui. Na chunnu le na ching ngai chengin, kum sonin ma ka jil janglum sung. Samgi bang hin na kol ni aso, tai sing sung mite ding. Chung Pathen lai tan hita nate, lungmong in choldo tan melma ang sunga. Na din khompi na loi na pai chengin, pum mei in na hin lha ve thangvah na gun hin ven. Lampi gal hang pasal nahi, thao lha silou jeno. Sanglhum lai gil ga lal kolim. Na mel a mu din na khum lhan chunga, ngailut janglum sung kahin tunpi ui. Na chunnu le na ching ngai chengin, kum sonin ma ka jil janglum sung. Na chunnu le na ching ngai chengin, kum sonin ma ka jil janglum sung. Phat hi acheina lam hiding hitan, hijongle sa lheh henlang chol lheh jongleu hen, ana tou hamham utin, phat hi acheina lam hiding hitan. Tuhin houlim nom koi tabang program a min chong lou, aban le phat mun chang nailou um le, houlim nom, thusei nom um le, amaho dingin phat chomcha cha ana hung utin. Tuin phat ong houlim nom jouse a dingin phat ana hung ute. Ka naopa uvin, eina dalha ta jongleu tuni hi, ka naote ni tongpu ahin, kanu ahin, hitabang kin loupi tah te ho ahin bondoh ho, chuho jal in amasan, amaho chunga jong kakipah in, chule Pathen jong kahin thangvah in ahi. Tu seithei jong kahi in, ka pau in jan a chu ipi peh dam ati in. Kei jong hin, mihon songpu phat le hin, Saipikhup ho jong kasei jing le kati. Chu Saipikhup chu seithei min jong akah thei ahi in, sanga hoi jep khat chu peh ding katha anom e ati in. Ipi ipeh dam kati le. Bel ngaito hite ati in. Chu chu apha jing e ken jong kati in. Ale, bel hi nasatah in akah lou jong, akah lou ahile, kamang thei lou ahi jeh chun. Kasopi pau ahet jing na dinga chu, mi dingin imacha chu hi jong le, amang thei lou ti a bel chu kahin than a, tuni a hi kasopi pau het jing na dinga, tongpu le kanaonu chu kapeh nom in, kanu jong chu kapeh thei ahi in, ama mi upa hina jal a, hiche bel neocha hijongle, insunga kipana kin a, tute toh, chanute toh, sakhi sung ana kihon khom uva, aneh khomna diuva chu kahin choipeh lhon ahi e. Phatah in, hiche thilpeh masangin, kaji jong ahungin, nangin phat la in kati le, asopipa hijeh chun, kiphat lam thimin, seimo tah a keima kahung dindoh ahi e. Kapeh masangin, ka insung mite, kaji kachate chu umna mun cheh uva, khatvei hin dindoh peh u hen. Tongpu le, in neipi le, nang chu kipah kahin sangpeh u hen. Thusim kasei sei uvin. Tuni nikho hi kin koina chat an thusim kasei lou hin, kagolnu bou kasei ding ahi. Tuni hin Onpu hi iti henlang, iti hin henlang dang dang le. Kagolnu hi nu tom ngai le, nu gunchu, nu mentam ahilou le, imacha pengdoh thei ding umpoi. Imacha lhingdoh ding jong umpoi. Tunin jong acha thi umlou nungsang, aji umlou nungsangin, a in kihal nungsangin jong, hiche mun a hin jingkah nin akipei pei jengin na tong tong. Thil jouse kavet le kalung ase. Nat man le kavet. Ahinla Pathen in apanpi in. Kei sangin. Atohna lampi jouse abangin, athamna lampi jouse abangin. Ken jong thilpeh ding khat kanei nom in. Bel kagahol le, kathanom behseh, kamachi behseh, kot jouse ni. Anam, kagel le, kapa hin, sakha mi bol tu, kagel le, ama jong lhagao lama jong pontho, tahsa lama jong pontho gunchu. Pathen thu jong, tahsa thu jong, nunkho khankho, adam sunga, hiche sakha hi apoh ding, avan le le ding. Atu acha chunga, lhagao lam tahsa lama, ama hi. Hiche phapen in te kagolnu ding hin tia hiche kan choi. Oi, tham te ko te. Mi man tam he. Amasan, tuni nikho kin gona ho jouse kangailutna kajana salam kahin pe uvin ahi. Kipa aumin, kei hi, midona dinga kaboncha chung uva alen pen kahi ti chu kaga seidoh ahin tin. Tuni nikho hi kei hin midon thu jong sei nge tia hung ding kahi poi. Kanu hi, ahina khat na ding cha beh ahi, kahem jou poi ti. Eva kapeh nom u hin ka u chau ahi. Ajeh chu lungthim thuh tah ahi. Khamchan ga sei leng hiche KWU hon jang nadoh tiu hi. Neh chavai peh ding kagot le nom kon ahi. Neh chavai tate. Atute nachate toh. Nomtah in bazar kai hitin ne ta hite. Koima chan nang chu songphu na ding ngai napeh hipoi ti hi kei sei chu. Ahile ama hi. Kana kigel peh ahi ti chu ana sei in. Anom mong san poi. Phatik kei chan a sum chu ladoh in atunu a hoi pa sim se soma khat akilah doh. Adang hi cheng khat jong hi kiphum doh thei lou ahi. Hichan gei hin ana tom ngai in ahile tunin sopi u le nao, Gideon ngailu, insung mi ngailu, kanu ngailu, koi hijongle u le nao ho jouse kikhom khom uvin tunin. Hiche ho jouse hi kah lah a u le nao kithopi tampi tah aume, insung mi panna tampi tah aume, hiche ho jouse chu kahe jou jai poi hijongle. Abul chu ama tom ngaina jeh ahi ti chu kaga phondoh nom jeh a chu kahung dindoh ahin. Chuteng le, hiti jeh chun ama ahin lai damsung thu kei khang ve kahepoi. Eima hinkho te hin ikite kah ahile. Nisa mola da alhun kon tabang hinkho ahitan na. Jing le ama sanga jong kithim asa mai thei, jing jong le ga gel dinga chu tabang kin khat hin sunga dinga, ama sot hat ji, ama pan hat ji a kibol doh ahi jeh chun keihon jong, ka naote ni um hih jong le, numei se cheng hen, kipapina in pon ve khat ka vepi nom uvin na, hiche jeh a chu ka hung ding mai mai ahi e ti chu, hon pu thu jong tamtah i sei uvin, kipa thu jong tamtah upa sei ding lom asei in, ijakai sei ta in, hijeh chun keihon thil neocha khat hi ka ga bol nom, phat dang le ina pe jou, ina pe jou lou jong le, hichan a kinga jong le, lung oi sei ding a hi gift ka bol nom ve ti chu, ka ga sei hi in tin, tun ka nu hung doh le phan te. Khut be piu te. Masa in, phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe masa in. Tunin ja dinga lom, organization leader ho ahi, chule minister pa ahi, chule onpua dia pu te don, pi te don, uvana ho bonchauvin, jana chibai kahin bol uve. Din lou ding kati thim chu ana hi. Yang le ko in chu ko ya ki ya to ho na le ko in pi yang le kei ka po dai ta in nang be ho ti e. Ai pi ti pe ti hi yang lang tu ni. Tu te mai na na ka hung de nei. 1977 le 77, 78 ni hin pi vei lam le pa hok than kit chen tin lai hin. Alu a hung ding doh Lamtinning unu hi ana bei kha e. Lamtinning ani chan na hin. Ama gei a hi kan don e kei. Ama ka don lai a hin Phanjang a hin. Amani hi akin chun ti le hon. Kei jong class 1 le 2 kana sim e. Lilian a ME school a 3 ka sim gei a hi amani koma kana um e. Hichun tuin naote ho hin asuh asah het behseh lou e. Ahin tunin ka sei nom pen chu. Ajo le achaina a onpu thilbol hi thum bou ka sei ding. Keiu hi tuni in Seutong te Selpi sun kon kahi. Ka pi chu Pungulthang sopi ana hi. Amau hi ka pa penna te ahiuve. Hijeh chun ka pa penna te ahi, hijeh chun kei penna jong ahi ti chu ka ga sei ahi. Na kikhen thei chu kahi pouve. Hichun ipa umlou, inu umlou a chu ei kium thei lou ahi jeh ahi. Tuni in thilpeh ipi hung bol diu hijongle ka pu pa memorial song tunna chun thu cheng khat cheng ni beh ka kisei le ta chu ka hung ahin. Ajouva, ahe jong um diu, ahelou itam diu ahin. Kima Guite chu kei cha hin amilai ahi. Numei thum kani hi kei. Tunin ka ga sei nom pen tah chu thil dang ngai pon. Pu Khupthang le Pi Veilam a kium chom til a hi, kei hi amani henga hi lekha sim a kana um ahi. Phanjang hi amani koma hi kum 3 a mi ana um kahi, kum 4 joh ta tina. Kana sim thei te lai kah chu. Ahin ama hi Pi Veilam hi thilbol thepna khat ga seidoh nom chu. Mehon vang them ahi ma hi. Tuni chan geiya mehon them hi neo laiya kana um ngai vang a chu tuni geiya ka sumil lou ahi ma hi. Hiche ahi. Chule tunin kahin sei nom pen onpu hi ken NGO a record kana bol a hi Gideon tia hi kana het ahi. Ahung thi ni hin Johnny Lalkhulen Guite hung kiti le Lalkhulen koi ham tia kahol mo ahi. Ajeh chu Khamenlok ho min Onpu ngen a kana kou u chu. Anun jong apan jong Onpu ngen a ana kou u ahi. Hichun hung boi phat chun kavet vet le, banner le chun Johnny Lalkhulen Guite ati u. Koi hi a Lalkhulen kana ti kha ahi. Keiho hin, Onpu ngen a kana het u ahin, World Vision of India jong chu RC chapang khat ana hi ahi. Ama hi, ajouvin lamkai nun ahin sei in. Chapang chakhatna hi organization a ana lut kha ahi. Hiche a ana lutna jong hin keiho NGO a register bol ho jong kana boi kha u ahi. Ipi a kaboi ham tile, kah ding jong hithei lou, kah lou ding jong, amaho koma hi kiche a visit kibol thei vah vah lou ahi. Hichun akhan khan na in, nikhat Khamenlok a hung doh phat in ken jong, ahipoi, onpu. Hiti bol bol le hon jo le keiho jong kaboi lou ding, keiho khel lou ding u ahin, ahithei le. Nanga kipan in resignation khat hin bol in lang keihon jong NGO register chu ana kah tauvinge. Achuti lou le keiho dingin visit bol chu ahah e. Kon nang hitia hi nadel le le lam ta chu kana kihou von ahi. Chuphat chun aman jong, "Evo, chuti ahile kah thei ahile nakah tauvin, ipi pi jong le kei jong hi kihoupi man a nung kahi lou ding ahi," ati phat na chu 2000 ijat ham khat na chu ana kikah ahi. Tunin kaga seinom hi Gideon hi kei dinga kapupa ahi. GMFDI a houlim kabol le kapi in, lam ahithei le, napupa thilbol phat chu khat beh ni beh hin sei tongon nachan kit le tin henge hepi ta chu ana um kahi. Ahijongle hiche muna kho kisei sangin halai a hin tunia hi seithei lom mong khat ahi jeh a chu kahung din ahi. Henge mihem chu phatlouna jong um intin, phatna jong um intin, ei jong mi jong. Leiset mihem kiti chu koima kichamkim thei lou ahi. Hin tunin kaga seinom pen tah hi point thum kahin seidoh nom in ama chungchang ahi. Tarik 11 jan a jan khovah keiya Khamenlok mol ni a hi meilhou kikai khovah kei uvin keiho sunga nomtah a ka imut u ahi. Ahile, khopi bung ho, khonoiya Naga ho inkon a hi bunker kasem, bunker langa hi chapang phat phat pang uva. Jan langa hin, ahedoh hih uvin. 11 jan a hi kikai khovah hilou. Amol amol a hi ei um, keiho sunga nomtah a hi, kho hephalou a kalup u ahi, ka um u ahi. A duty chu kaphun uve. Ahin, hichea kaga seinom pen hi, Meitei te hin, Khamenlok ho hi chai mong mong ding eiti u ahi. Hijongle Pathen nomlou ahi tia ahi. Jan khovah hela goju kei jong hi in a hi kachangseh a um kahi. Ajeh chu insunga, katu kachate hi Kangpokpi langa kathah u ahitai. L Chajang lhang hi Chingdai area hi June date 7 a bol u ahi. Itiang le sung jang Khamenlok ho hung lhung le ti chu kaginmo phat na ken jong, katu kachate hi Kangpokpi langa kithehdoh tauvin. Chi hi itiang le thalginna a numei chapang nabol uva iboi kha diu hi, keiho kapan thei u diu hi ti chu ahi, hia chu ana kithah kha ahi. 11 jan hin akijan kai khovah kei uvin Meitei te hi. Ahile jingkah a pung 2 pung 5 a Assam Rifle hon ana mudoh u ahi. Suisa lhan a pat na kho gal mu. Agal mu uva hi abon a ana um chai ta chu. Ahile, gu ju ita ju ahi. Ahile hiche nikho a kahin seinom chu mihem khat hi athi aman tua hi avel a kisei talou ding ama hi. Gideon hi aitah pat a sem jong kisem phalou chu. Ahile tarik 12 ni a chu kipan ahi. 12 pung 9 le minute 4 chan a kikap pan uva ahi. Ahile, Khamenlok lhanga khu hin nolha le tiu le. Khamenlok houin mol a khu tou khu a kei u Meitei ho hi. Tunung sanga kijah dan ahi. Meitei ho hin map kavet u jongle kahethei hih. Kho hung vah phat chu neilang hi Khamenlok ham ti kahethei hih. Kakipei dan in le Kuki ulut te alot deilou kah ma eikah me ti tua kihouna vai hung sohdoh doh ahi. Ahile hiche chu Pathen thilgon ahi ti kaga seidoh nom e lai ahi. Hiva hin amaho hi ana chingkha u hen lang hile keiho hon katol lou diu ve tata. Hichun amaho aboi den uvin hiva chu volunteer lou tu hung kino tu u ahi. 12 June pung 2 le pung 3 kikah hin chapang phabep khat hi Phailei pam langa hi o den uva. Ahung uva le langkhat na Meitei hon ahung na dia kah. Ahile Gideon hi khopi bung ho school a pang. Ahin dom sung chapang thum ham li ham toh keiho ho mi phabep khat pang uva. Ahile va chu apeng peng uvin gal langa chu khopi bung ho tengki pang langa khu um den khat ho akhum den. Ahile ahung lhai u le, amasang lang a kap u le hung doh thei kit talou. Ahile, a Gideon in gal a hetphat na hi phei lhai a, akap toh, akou toh, athu a va hi, chapang lulun tel nga ham hi, aga huhdoh ahi. Hichu ahansan na ahi. Chule athepna khat kaga seinom chu, akappi ho, atohkhompi ho jong chun alung u akham thim in. Min thal hi atunga abidoi nia ikap jongle mi kikap khel ahin, aman apeh dingin akap e tiu chu aloi ho hin. Hiche athal choi chu AK ahin, AK chu apeh dingin achoi in, apeh dinga akap ma, ahung lhai jouse chu khatcha akhel umpoi ti. Keihon cartridge chang gup ma kakap ma, kakap kha thei lou e ti. Hichun hiche chu athepna khat chu kaga seidoh nom in. Chule ama hi tarik 13 ni a, Khamen Lu hom a avel a ahung kon ni uva hin. Pung 2 le keh hin Nongsum lang a khun mai ahung kisam. A ul leu ta. Ahile keihon athal kichoi lou, athal nei sese chu, thal um sunsun chu naote ho abon a kapeh doh. Ahile Songjang le Agojang a chu kapansah u ahi. Hiva hin, keiho jong chu kadong man uvin. Taona tilou theilou ding ahi ti chu ahin, taona chu hapan in akipang in. Ahile 13 ni ahin, nilhah lang pung 2 le keh ahin, neilho tete uleu phat na chun, Khamen Lu hal lou lai ahin, Chullouphai, Aigejang, chunglang sese kihal lou lai ahi. Ahile ipi jongle bol thei chan bol angai ti chu ahin. Hiti ni ahin. Volunteer ho toh hung kilhon ni uva hin, keini pu cha jong hiti ni a kakihou hon chu achaina jong ahitai. Achaina pen in ama hung in, kavet le AK khat ahin kichoi. Kavet kit a kisem dan chu kadei a, along pen hi langkhat atan gei a ahin jih. Akeng chu jong chu kavet na le tennis mai mai chu. Lampi a hi Songjang lam ni na kakisuto hon. Ahile hon pu, gal kap ding, gal sat ding chu sem jong chu kisem hoi diu ta ti kisei na vang a kati. Gal kap ipi kisem sem ngai, mita hi kap lai ta kapan ngai. Asin kingai nge nge pha ipi jongle. Pan halan hin na vin lang. Ipi jongle. Ana ho loi kikineppi vai tan. Keiho hi in um jongle thal kachoi le ahi ti chu ahi. Hiche jan a hi, Khamen Lu hom a hi, neilho aha thi kiti jan chu date 13 jan chu ahitai. Hin tunin ipi ipi jongle. Kahin seinom pen chu. Mihem khat hi eite hin alhangpi in. Mitmona jong kinei ding ahi, mittheina jong kinei ding ahi. Ahivangin tuni in insunga pite pute ho, kapenna te in jong. Hiche Onpu chungchang ahi. Tua pat in jong lunghem bol tahih uvin. Ajeh chu tuni a song itun uva ama min a Pakai min a hita ithemsuh uva, kipah tah a itoh u ahi. Tunin hiche a hin lungmong utin lhamong u hite. Mabana chu lunghem hem a phul lou lou a hung hing ding ahi talou jeh in. Tunin kapi nahin, insunga atong nahin, naote ho cheng nahin. Nabonchauva hiche chunga hi. Tua pat na hi ikilhamon uva, ama min a hi lhaset nuiset jong ibol bol talou diu ahi, ti chu tuni a ken. Natupa uvin, molmo tah hijongleng, pute maiya kahung dinna, lhamonna thu a, cheng khat cheng ni kahin tilkhou nau chu hiche chu hi intin. Tuni in namaiya kadinna, houlim kabolna hi, itama upa hung lou tiuvin natin. Ajeh chu ama jong hi, jani a chu Israel gam jon dan le che kit ahitai. Tua chun phone a kakihou hon a le ipi jongle pute jana chu. Nana che teitei din thu cheng khat beh cheng ni beh nana houlim ding ahi, ati le hijeh chu kahin sei e. Tunin ipi jongle seikhel seival seilou nana man kingaidam utin, tunia iseinau. Panlahna thei dinga, lhamonna thei ding dola iseidoh um a le Pathen in, Pathen bopi tauvin, kakipah e chan chu hi. Phat sot lheh jongle, chang khat chang ni kaseidoh nom in. Amasapen in, ja um tah, pate ho, ahilou le nute ho, hung kikhom, chule kalamkai ho jouse kajana salam kahin pe in. Chomcha kaseidoh nom chu ipi ham tile, Onpu hi kei a dinga kaloipa ahin. Hichea hin, nam sunga chapang chacha kahi hun vang chun nam sung kana gel poh hun in, nam sung pohnatna jal chun, nam natong dingin kana kipedoh hun in. Hichea neocha kiphana lai vang chun nam natong dinga ana kipedohna chun, ipi ham, imacha asuhsah chu ana kihe nai poi, ahivang chun kanu hin, kanu lam hin, kache kon hun a taona eina manpi hun, chutah jongle chuti ima kahung le hung sih hun jongle taona eimanpi jing hun, Pathen jal hin, tuni chan gei hin, kei jong kadamin, kaloipa jong hansanna pumin, nam ngailutna jal in ahinkho atoh in, kapahcha mama jengin. Hiche jouse hi ipi a hung kon ham itile, keini a kon imacha ahipon, kanu in, kanu veilam in, taona, inu del jing hun jal a hi, hichan hi kagei hun ahi ti pa hi kaseidoh nom ahi. Nam natong dinga tuni nikho hin, nam natong dinga kana kipedoh ni jan hun chu kageldoh. Jan khovah kei ahin jinglang le la kipot ta ding kati hun in guitar kakipohdoh hun in. Jan a chun kamao khovah kei hun in ajing jingkal a pat a hin, nam natong dinga kana che khom hun hin kei a dinga hin, ka batch chan khompi kaloi ngai tah ahi. Hiti jeh chun tuni nikho hin, hiche song phuna chung uva hin chang khat chang ni hi seilou ding kati le, hitabang kin hi kinung bol kha talou ding, alemchang um talou ding ahi jeh a chu, ipi ham, kaloipa kangailut val jeh a chu kahung dingdoh ahi, neina hethem uvin lang phat sot thei jongle. Keima thusim chomcha gasei tadi leng. Khamenlok lang lhang kan chai hun a hi kahung potdoh hun in, kei hi Lamka lang kahung masa. Ahile hichea hin, kei hi Haolai khopi a kahung pansan ahile, kaloinu hi hospital a damlou jeh in ahung bei tai. Kaloinu hung thi, ama hung thina jeh chun kei jong hi katahsa damlouna kanei, hapta khat hapta ni chu chun drip kakikhai in genthei tah a kaum ahi. Ahile hiche ni jingkal a hin, ama thi ni jingkal a hin Bangla sung a kon kaga vah le le jingkal a tha gina ging jing. Ahile vai hin, Onpu akitong kha e, Johnny akitong kha e tile kei hin hospital lang an pouve tile hospital lang kadel ahile. Ama hi akitong kha meimei hitalou in ahinkho hi, animal center. Hiche hin ama hi, plastic ijakai in katom uvin, lou ima kakap uvin, mo kakoi chachai ahin, keiho, achom a kaseina hin, KNO KLA sunga dinga hi, mi hangsan khat chutah le, boss pa le, kanu in jong, boss nu in jong, angailut chapang khat ahi jeh chun, boss pa kisei hi, them le thal a kihuhna kakon ding ahi tia hi kipatdoh a che jing ahi. Ahile hiche jong chu tong kadammo sasa chun nom kasa in. Kaloipa khat ahinkho beina chung chung a chun kahung kamo um thim thei tapon kadammo vang chun kanu jui in. Hichea pat a chu ipi ham ken jong jo chan in pan kanu la in. Aning kah chu seida in kati. Kaloipa toh kanu kitepna hun chu, thingnoi ahilouleh organization a kanu toh kon hun a kakitepna hun chu, itobang thina ding dinmun um henlang, ipi thu um jong eini ba, ikikhen lou ding ti hi, kanu kilhahna hun, kanu kitepna hun. Hiche bang chun organization sung jong na tamtah kan tong hun. Kikhen kang lou hel in kakitepna hun bang kahung chon. Ahinlah tuhin aman eidalhah tah jeh chu kang, ipi ti sei ding ham, kathang tomin Pathen koma kataovin, Pathen in kei hatna vang hipon, kei phalna vang hipon ahivangin, ama thi jouva patna jong hi Pathen in Meitei ho, ajah seida in katin, ipi ham, thu eilahsah in, Pathen kathangvah na hi, kei katna sei a chu na, kei hatna vang hi. Kaloipa kangailutna, kanu kitepna hun, ama um tahih jongle, ama toh ban chu tia hi ken jong pan hala a kalah hi. Anjouvin kanu nan sei, kanu khat nan sei be. Jiri langa, chapang hi in dan hi ken hiche chunga chu kaman kei kahi in, hichea chu, hiche tilouva adang dang ho, adang jong ha seida in katin, ipi hijongle, hiche ho jouse hung kondohna hi Pathen jal ahi in, hiche Pathen jal chu, Pathen a chu mo pan, Pathen chu mo pan ahipoi, keiho loi khu hephalouva, hinkho kaman vang uva, kanu in, mitlhi longa phatseh a taona eimanpi uva, maicham eisempi jing jeh uva hi, hichan geina katoh doh ahi ti pa hi neo kasei doh nom hin. kanu lam hi, hoi hi jongle pon khat kasilpeh nom in tuni le na. Khut ana beng piu te. Thusei theilou kahin, ngailut val behseh jeh chu phat hi, ipi ti sei da hiche nia, kahoulim lou a, chang khat chang ni kasei lou va le, kaloipa chunga chang khat chang ni kasei lou va le, kahinkho nomlou ding ahi jeh chu kahung dingdoh ahin, seikhel seival um a le Pathen min in kingaidam utin, keima seinom chu kan chu. Umlou hitan tin, phat hi abanin chal utin. Tua hi dahpi chupna ina nei diu ahin. Insung mite chu kona request kimu dungjuiya, hiche dahpi hi ina chup diu ahin. Hiche dahpi chupna a pan hila ding ho hi ahile, Minister hintin, aban le houbung lhacha ho hintin. Houbung lhacha ho hi mun chom chom a pat a hung, Pastor, Father, Pastor hen lang, aban Reverend hen lang, aban hou lamkai hijongle, amun chom chom a pat a hung kalson jongle, chulai hi pan ilah thei u ahin. Aban le haosa ho hintin, haosa jouse, chulai khotol haosa pu bou hilouva, mun chom chom a pat a hung haosa hung jongle chulai hi pan ina lah thei u ahin. Aban le nam lamkai ho hintin, aban le phung langa lamkai hung jong pan ilah diu hintin. Chukit jongle mipi lah a neokhat a han diu diu ti chu kum 60 a pat a chunglam sen jong chulai hi, hiche dahpi chupna hi pan ina lah diu ahi ti chun kanehsah hintin tuin, hiche Pastor hon hiche dahpi akhaina ding ngaito uvin lang. Akhaina ding hi mol jol khat ngai ding ahi. Hichu Pastor hon hin semtuh uvin lang. Pastor hon hiche ahin semtuh jing laiyin, chulanga dahpi chu chom dinga kiminphah sese chulanga hin kigol doh utin na. Aban bana line a kigol uva ta chu, ichup diu ahi jengin. Tuin Father pan in pat ding, tunia Minister pan in pat ding, aban le hou lhacha ho in anung ahin jui ding. Chukit le haosa ho ahin, nam lamkai ho ahin, aban le phung langa lamkai ho ahin, aban le mipi lah a kum 60 a pat a chunglam sen jong, cha hi pan ilah diu a, tip le hetsahna kinei u hen lang. Tuin chulanga hin dingdoh soh kei ute. Tua kiminphah sese. Tua kiminphah sese chu chulanga hin dingdoh utin. Line a ikipul uva, khat a ichup uva. Ta chu ikiban ban a ikitol diu hintin. Tuin usher ho mi ni in. Chu hi hin khai lhon in lang. Tua hi, tunia dinga minister pa in ahin thenso ding ahi. Umtalou, nam sepai galhang, Johnny, Johnny, umtalou, sepai, nam sepai hangsan, Johnny Lalkholen kan kithangatpi ve. Tuin, hou lhacha, Pastor ho, aban le Reverend ho, houbung lamkai ho, chu mintin. Ta, chapa Kuki pasal hangsan Johnny Gideon Lalkhohen, Guite. Hou lhasa ho, houbung lamkai ho, houbung lamkai ho, chomsa ute tun aban. Abanin haosa ho, chulai inpi pu in chu mintin. Aman an chu chai chai le mun chom chom a um, mun chom chom a pat a hung kalsong haosa um jongle. Tah chapa, Kuki chapa, Galhang, Lalkholen, Gideon Onpu, jalai a kithang jing hen. Abanin, nam lamkai, nam lamkai ho, um lou ta. Nam lamkai ho um talou le, phung lamkai ho. Phung langa upa ho, phung lamkai ho. Nam sepai ho, Gideon Lalkholen a dinga aloi ho hung jongle, chulanga hin dahpi chom dingin hung leu chun kipa minte. Abraham. Gideon a dinga aloi ho ahung jongle, chulanga hi kiphalam louva, hiche dahpi chom dinga hi hung kigong dingin tepna kanei. Hung vo, hung vo. Phung lamkai ho achom tan a. Aban le tua hi mipi lah a kum 60 ma pat a chunglam se um le hiche dahpi chom dingin kigong leu chun kipa minte. Ahan lang diu diu. Numei hi jong le apoi na, ahan lang diu diu. Numei lang kum 50 pat a chunglam se tiu te na. Numei in jong chuh thei hi. Kum 50 a pat a chunglam se tiu te na le. Numei hen lang pasal hi jongle kum 50 a pat a chunglam se. Chulanga hi dahpi chom ding leu chun kipa minte. Kum 50 a pat a chunglam se. Ka naopa, na min kija jing hen. Ka dam lai se vin kan geldoh jing uve. Na sopi nu na naote. Naopa geldoh nen, nupan, khatvei chom kate. Pasal hangsan hi, lungneo lou ding ahi. Ba, ba ne, kito ven lang. Pasal hangsan ka naopa, tunin, ken jong alhahna tabang in, dah hin chom kate. Mong mong e. Sei deu hong. Tunia, insung in kithangatpi, namsung in, namsung Jenghoi, Onpun, ei dah dah nung hoi jongle, ama het jing nen ken jong dahpi hin chom inge. Tuni isopa lhahna in, kei jong hiche dahpi hin chom inge. Numei in jong chuh thei ahin, numei hen lang pasal hi jongle kum 50 a pat a chunglam se. Hiche hi, i chuh diu ahi. Ka chapa Lalkholen Guite, nangma ka phat ken jong insunga, ka la dinga, na pan na dei pen dahpi chu. Thil jouse khat cha um thei jongle, dah chu nung min ting ting in, ei la pudoh pi in. Tuni nangma dah pen ken nung khat in chu kate. Adang lou tang. Kum 50 a pat a chunglam sin. Numei hijongle, pasal hijongle. Hello. Inga suse bang, sei tabang vang chun kisei ponte. Hai them lum, im mai theu hin na. Aloi le pai te ho, ga sei dinga, ahan lang sese vang chun hepi hi in. Hiche dahpi hi akichup lona hi. Haosa milun ti dan diu a te so. Athi nikho le ana chup u hi in. Ahin, ichapau jong hi, inaopau. Upau kon khat dang upau hin tin. Kei, keiho ling sese nia chu kanaopau hi. Ama jong hi haosa milun chu hi deh pon hijongle nam sunga dinga hetthei galhang hi a chu hiche dahpi hi kipudoh a kichu ve ti hi na sumil lou diu ahi. Amaho tabang min nei ho athi nikho ahilouleh asongtun nikho le tehson dahpi, tila tehson dahpi len tahtah in len, alen len khosunga len penpen na podoh ana chup jiu hi na. Hiche a chu ama jong hi, keiho khochen dola haosa man iman, haosa hi man hilouvin, nam sunga dinga galhang a ihet u, inaopau, ama songtun nikho a chup lou poimo kisa a chun kiladoh a, chum nom chan in chup ding vang kiladoh ahi na. Kanao Onpu, nangma, na upa keiman, na galhan, nam sunga na galhan, na jeh a, na galhan a hinkho na phal, hinkho phal a, gal na sahna, na hinkho na channa, hiche Janglum song kadoh nikho uva, kakithangatpi nau hiche dahpi hi kahin chum e. Khatvei hin chum inge kati na hin doh inge. Aging. Dahpi chupna program hichan chu hintin. Phat hi achaina lam hiding ahitai. Tuin kipa thuseina Pu Jilthang Kipgen insung bepa ahi. Tuin Pu Jilthang Kipgen ama phat pe taute. Amasan hitabang phat pha eipiu i Pa Pathen thangvah utin. Chule ahung kikhom mipi ho, chule haosa, akhokha haosa, chule nampi lamkai ho, chule hou lamkai ho. I chapau, i naopau, ka chapa gollhang hangsan Lalkholen, ngailutna jal a ama songdohna, geldoh jingna hitabang songdohna, i kinkhoh tahtah u in lelhah uva, chule, ipi ham, hung kalson uva, tuna hitabanga program lolhinna ho hi i nei thei jal uvin, i Pa Pathen ka thangvah in, chule nangho chunga kipa thu kahin phong in, salam jong kahin bol uve. I phat nung hi atopna lam, achaina lam hung ding ahitan. Kipa thu hi akisei chim jou pon. Insung mite a kon lamkai ho a kon in jong tamtah ija tauvin. Ahin achaina keiman themkhat kahin sei be nom a chun. I chapau, i naopau hiche Lalkholen, Gideon Lalkholen ama hi, tuchunga hitabang lhan songdohna ding ahin insung mite kahung kihou tauvin ahile. Hiche a chun, ipi jongle, haosa, VA chule houbung lamkai ho, hou tin kihou te, ti chu program kahin sem uvin, amaho te kahin kou uvin. Kahung kihou uva ahile, keiho insung mite hon kapohnat sang uvin, haosa upa chule houbung lamkai hon apohnat cheh kit uvin. Amaho, houbung lamkai ho le haosa ho, VA ho panhatna jal a hi, hitabang kino hi, hitabang kibol doh e, ti chu kipa thu, amaho chunga chun kipa thu kahin sei nom in. Jan hin jong hiche, hitabanga hiche ho kibolna hin, Father Thangchun, Reverend Father Thangchun, ama tah, atahsa lamkai a, hita chu houbung lamkai ho dang ho kihou a, nungah gollhang ho akihou uva hitabang hi abol doh u ahi. Chua chu kin kahung kihou uvin ahile, haosa VA lang hi neh le chah sem ding ti hin, chulang mopohna kahin pe kit uvin. Houbung lang ho chu lang hi, phul lang hi, mopohna kipe ahi. Hia chu houbung lamkai ho ahin, Father Thangchon ahin, tabang a lolhing tah a, hol ho nei bolpeh jal uvin, houbung lamkai ho chung le Reverend pa chunga kipa thu kahin phongin, anina a hitabang kinang kigonna, haosa vi in, neh le chah lang, sa ho lhen lang, sa tha lang in le, amon kanin lahpi kit uvin. Tunin jong VA member le khosunga mipa hon, an kilem tah in eihonpi uvin. Hitabanga haosapa, ama tah lam keiya, a VA ho chule, ahen ho, an ti ho a, ahi jal a chu, hitabang haosapa ho inei uva, aman penan la jal a chu, ilolhin kit uve, jong ama chunga kipa thu kahin phongdoh kit in. Chujongle, tua i program ho kichai le abana aseina ding lou ding ahitan. Chuti ahi chun iche tina hin mi amama kithopina khamkham a mi kithopina hi abol soh kei in. Achang cheh na min hung kiphai u hijongle. Hichu chu numo ni sahpi hih uvin lang. Hita tuna themkhat kahin seidoh nom u hin. Eiho village authority lah a secretary pa hin ama anchang beh khat ahin tuh, ama jong ahung cheng tha in lai in. Ahile amani asiam tuh lou tabang hin angailut dan chu. Hia chu ama jong hi village secretary khat khosung angailut in le, chule hitabanga insung mite ho natohna akithopi nom dan chu. Hia chu ama chunga kipa thu kahin phong uve insung mite. Hichu chu hin tin kipa thu hi tamtah kisei nom in. Ahivangin iphat u hi asot in chule, ibol lou jong phabep khat um nalai in, hijeh chun jou phat le, aban chu phabep khat in jom in kati. Hiche haosa upa chule houbung lamkai ho, chule tunia organization langa Kakam, amaho Bush Pau organization langa, amaho jong kovin ama hung thei lou lang aloinu ho ahin sol in. Kakam chu kei dinga kanao ahin na. Hia chu Kakam kahin mo ti jing ahi. Hichu inaote hia chu ngailut jal a chu. Ama hung thei lou vangin aloinu ahin sol in. Hoitah in speech sei la pi in kipa thu ho asei jin ahin, kho chu sim ho. In seipi in ahi, ama chunga kipa thu ho. Hichu a chun amaho se hi insung mite hon, kho hi jongle, kipa thilpeh neocha cha hi kabol nom. Hichun hiche phat chu phat chomkhat mang u tin, aban le chomkhat kahin be kit ding ahi. Hichun insung mite ho, anu ahin chule, kabenu ahin jong ahung doh un jong, hiche kin chu chai lou te. Amasapen in, Reverend Father Thangchon, tunia kin thempu ila pi ama kin ding amasapen in tin. Anina a Pu Paochon, a Pu Paochon hung ding tin langa. Ama hi tu chunga a pu teu la a, ama hi pang a he pu teu se langa. Abanin, Khotol Haosapu, Pu Thangboi, Haosapu, lungset tah langa in doh pi hen lang, insung miten, pai jong le. Hoitah in eisanpi diu va. Ahile abanin, Pu Khaikam, Pu Khaikam ama, ahung hi jong le aloinu hung ding doh tin, hoi hi jong le chun sanpi le tin thum tia kuna, din na. Pi Hoinu, nang hung doh. Ama hi ka loinu Hoinu hi, tu chunga, Lalkholen ngailutna jal a, la hin sem ni ta he, la hin sem ni ta he, ama ngailutna jal a, lekha kan sim pi. Ahile, ayolpa Lalkholen. Ayolpa Lalkholen, hilanga, hung don lang. Hiche Lalkholen hi ajol khat seh seh. Ajolpa ama seh seh hung hi jeh chun ken ngailutna jal a ajolpa mel a kichin jing dinga kipon hung kon jing pi e. Kipa umtah in tuni kin a artist a eipanpi ho, lungset tah in nabon un lang, ahin doh un lang, in neite a kona amahon napehpeh u chu hoi le hoilou le, tam le lhom le, lungset tah in eisappi diu a, insung mite thalang a tong tong lang. Sei a kinei ji nei. Ti a chu ken kipana jal a, phalva la kan chi nom e. Ngainu Haokip, ama hin tu sunga alopi, ama hin an siwa an sa de. Boibin, Boibin Guite, ama hin, Boipa hin, na jal a, la ka in sa te, in kipa in. Chuteng le, Hathinchan, Kipgen, Thinchan. Kima Guite, ka tunu ama jong hi, ajo apa in sei ta in. Phat kanei chan sunga, phat tin kanei te ama hin sa ka tun tin tu chun jong, kan di nga chun ka kipa in. Sungboi Baite, ama jong tuni in, het man lou hela. Gangchel a ama jong ti ta ka tou le. Ahung lengdoh in ama jong kipa ti kan sei e. Kipa thilpeh peh nau chu chan chu, in tin. Tamtah kipe nom in, tah jong pe ding tamtah um. Ahivanga, insung mite tu le tu hin na. Icho cho kibol jou pon, aban ban a hung kibol ding ahi. Hijongle tuni hiche program a kibol chu hichan a chun ngah u tin kipa thilpeh chu. Tua mipite ho kan ti nom nom chun. Insung mite ho a konin, enkong luina ahung kinei jin. Hiche kisan jong tiu le hen, hiche langa hi church compound a khu, boncha keiva, i chau i nau, Lalkholen, ngailutna hung kalson jouse. En na, i neh soh kei diu, chule, hiche lai khosung mi ho jouse jong na. Khosunga um mi ho jouse jong, in bahar a um hihen lang, chule, adang dang ho, khosunga um jouse jong, en na nung soh kei diu. Chule, an kalson jouse, en na lou va, i kile lou le ti chu na, insung mite ho langa chu taona hi. Hichu in tin, kipa thu ho hi, kisei jong le ban ban a kichai thei lou jong le. Tunia dinga isei kipa thu isei le, thilpeh nei ho. Chule, mipi ho ten enkong iso khom na diu. Ti ho kan phun. Nai chan chu in tin, hiche bana themkhat kasei lou ngai chun. Eiho, ikhat, biang hi themkhat, kan ni mamai bol phat lou le na. Phat masa laiya, sanga phai chan in bol u tin tuni hin, an ni pa hi kiu in, kiu in ki na, kibol u tin. Kitol di di lou ta ti chu kan sei lou me. Ahi chu, phat masa lai chun themkhat akilom mo chet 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 mi ya chu. Program a hung hihen lang khosung mi jong le kitol di di lou tin na. Hiti khat khat ni kitol ti kilau tin. Chule in a, mi kirop jong um pou hitin. Khat khat, hiche church compound a chun na. I kingailut behseh lou le, i chapau na pon ngailut le a chun, chapau na khom te. Hiche mipi ho kan te na lum tin. Ka ram mo in, chule thusei kha lou kai chun. Sei thil sei va lam ma le nei ngai ram din lang. Phat chu le sa nga hoi le lang. Keima phat chan chu tan. Phat hi achaina mong mong chu hi ding tai. Tua hi phat chaina le ankong taona hi Evangelist Boipu Gangte in aman, ahin man ding hin tin. Ama i kou masang uvin. Aju kikhen lam phat le, khosunga um khanglai te ahin. Khanglai te koi ahipoi, minu mipa aban le apang thei chan pang utin. Tunia program iman nau hall hi ahithei le, ani masangin phit lhah ding suhtup ding ni gong utin. Gal a patna hung kalsong ho chu le amaho chun, an ne hang lang hijong le. Hujin masangin, aban le phat hung gei masanga chu hi, ilah lah nauva hi ithah doh diu ahi. Hichun, kasei ma banga chu khanglai te lamkaina hijong le, khanglai te hi het ma banga chu mi tamlou ahi jeh uvin. Minu mipa, aban le koi koi hijong le. Mun chu ma pat a hung kalsong, ajao nom jong le ijao thei u ahin. Chua chu hiche hall hi. Ajo, program kichai chai le, suhtheng ding, aban le phit lhah ding hen hana gong le hen ti chu, kan tem dum hen lang. Tuin phat chaina le ankong taona imanpi diu. Evangelist Boipu Gangte ama phat ipe taute. Mipi nga le pen ka program chan hi hi in. Chan nan to jing kipa thu kahin sei. Pakai jana ni bon na ning chi ta na. Taona ni. Ngailutna le lungsetna dima hing jing ka Pathen. Na ngailutna le na lungsetna jeh in tuni ka sopi pau in eina dalhah ta jongle ama het jing dinga sung ka tundoh nikho. Ka program te ho khula kipana boina imacha umlouva ei lamkoi ka Pathen nang nahi jeh in amasapen in namin ka thangvah in ahi. Tuni in insung miten, hiche laiya hung kalson sopi u le nao ho ngailutna ankong kasempeh uvin. He Pa, mihem in kasem uva, kahin hon u ahin. Hijongle asunga kona natna ana um thei. Ahilou ahile, hiche kaneh uva katahsa u dammona thei jat chom chom thei jeh in. Hiche ho tobang mu thei a kon hen lang, mu mu a kona hijongle, asuboh thei ho jouse neisuhtheng peh din nakoma katao u ahi. Hiche kaneh uva, katahsa uva dinga oivahna keu hilouva, kingailutna ankong hithei dingin, nangin Pathen dingin, ka Pakai Jesu Christa min nakoma katao u ahi.